Mālō, ʻi loa tau kamata, fakafeʻiloaki atu ki he kau taitai faifekau, Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi, mo e meʻa mai ko ē ki he tēpile. Mālō kau. Peke pea mo Selu. Mālō, ko e fakamolemole pē ki he fakatahaʻanga. Tuku mai tau kamata ʻa e polokalama ʻo e efiafi. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele tukuʻau ʻo e lotu. Fakatapu atu ki he Hau ʻo Tonga, Tama Tupou Ono, Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu kia Lomu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tala ki he folofola mo e naʻinaʻi ʻa e fonua, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Haʻa Matāpule. Fakatapu atu ki he Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi ʻo Tonga, siʻi kau tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vāhenga Tofoa, pea pehē ki he kau tangataʻeiki faifekau ʻo e Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he ʻōfisa kolo, pehē ki he ʻuluaki ʻapi, mo e mātuʻa mamahiʻi e fonua. Kau fefine, mo e kau tangata Tofoa. ʻIsa telia naʻa taʻomia he motuʻa tuʻa. Tau ke fakatapu atu siʻi ngaahi kaungāmeʻa ʻo Mele, ko e ongo kōmiti ʻeiki, pea mei he Sila Pelua, kae ʻumaʻā Tuʻi Lokomana, ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Fakatapu mavahe heni. ʻE fakafofonga Fale Alea mālōlō, kau ai e Palesiteni ʻo e PSA, pea mo kinautolu kotoa pē kuo kolea ke nau fai hono fakakoloa ʻo e efiafi. Pea tuku ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Kae kole pē muʻa ke tau fai ʻa e mālie ke tau fakakakato ʻa e polokalama ʻo e efiafi. ʻAho ni, kuo longolongo kātoa ʻa e ʻOsitelelite. He kuo teuaki ʻa e kātoanga lahi ʻoku teu ki ai e tangata mo e fefine Tonga, ko e teu ke fili hotau ngaahi kau fakafofonga ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Makatuʻunga ia ʻetau fakatahataha mai ʻoku fai he efiafi ni. Koeʻuhi pē ko ʻetau fepoupouaki, vae tautau, kuo pole moʻui ke kau ʻi he pue ki he kātoanga ʻoku tau teu atu he uike kahaʻu. Taimi ʻo Mele, ʻamanaki. Ko e ʻamanakiʻanga ki Tonga, ki Tongatapu 7, pea pehē ki Tofoela. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakaafeʻi kimoutolu ke tau kamata muʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Tau kamata pē ʻo fakatatau pea mo e polokalama kuo tufatufa atu. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi heni Tangataʻeiki Faifekau mālōlō, Selupele, Faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi Tofoela. Kātaki muʻa ʻo meʻa mai ʻo tataki ange ʻa e lotu kamata ʻo e efiafi ni. Faifekau Selupele, mālō. Mālō ʻaupito. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua. Tataki mai ʻetau fononga ʻi he ngaahi ʻaho faingataʻa ko eni. Pea mo e teuteu ki he fili ʻo e Fale Alea ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Pea ʻoku tau ʻi heni pea mo e fakafofonga ko eni, Mele ʻAmanaki. ʻOku ne ongoʻi kuo ui ia ʻe he ʻEiki ke ne hoko ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 7 ki he Fale Alea ʻo e taʻu ko eni ʻe fā ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Ko ia, tau kamata mo e ʻEiki, ʻe fai haʻatau lotu. Ko ia atu muʻa ke mau hiva mai e himi ko eni, Taʻutu Pē, 477. ʻE, ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻOku ʻikai ke u falala ki he ivi ha tangata, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. ʻE ʻikai ke u falala ki he ivi ha tangata, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Kātaki hifo ʻo fakaʻosi mai e veesi ko eni. Ko hoku tauhi ia, ʻe ʻikai pē te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ko hoku tauhi ʻe ʻikai pē te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi. ʻĒmeni. Toʻo pē ʻa e foʻi veesi ʻe taha mei he folofola, taha e ngaahi lēsoni ki he ʻaho ni ʻi he polokalama lotu ʻa e Uēsiliana. 1 Samiuela vahe 3 veesi 10. Pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki ʻo tuʻu, ʻo ne ui, Samiuela, Samiuela. Pea toki pehē ʻe Samiuela, Fai mai haʻo folofola, he ʻoku fakaongo atu ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au. Fai mai haʻo folofola, he ʻoku fakaongo atu ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au. Ko e efiafi ʻo e ui, ko e ui ʻoku fakaʻitāniti, pea ko e ui kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻapasia kiate ia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona, ko e Tahaʻi ʻOtua. Naʻe ʻikai haʻo kamataʻanga, pea ʻe ʻikai haʻo ngataʻanga. Tuʻi koe ʻo taimi, ko e Tuʻi ʻo ʻitāniti. Pea ko e moʻoni, moʻoni ʻoku mau monūʻia, mau maʻu ha ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, fonu ʻi he meesi mo e fakamolemole. Ko e ngaahi founga ʻoku taʻemahakule. ʻOku ʻikai ke mataʻofi ʻa hoʻo ngaahi fekau. Pea ʻoku tuʻu maʻuhanga hono lahi ho poto mo ho māfimafi. ʻEiki lelei, ʻoku mau hanga atu kiate koe, ʻafio mai muʻa. ʻAfio mai ki he feohiʻanga ko eni. Kuo ui kimautolu ʻe he kaunanga ko eni, Mele ʻAmanaki, ʻi heʻene ongoʻi fakapapau kuo tuha ia mo taau pea kuo ui ia ke ne fakafofonga ʻa Tongatapu 7 ki he Fale Alea ʻo Tonga ʻoku mau ʻamanaki ki ai. ʻAfio mai, ʻoku ʻi heni ʻa houʻeiki, fānau, fanga lomu, fale ʻo haʻa matāpule. Pea pehē kiate kinautolu kuo fakaafeʻi ke mau ʻi heni, ke mau vahevahe ʻi he ngaahi fakakaukau mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kuo fai ʻe he kaunanga ko eni ki he fatongia mamafa ʻoku ne ʻamanaki ki ai. Tāpuekina mai muʻa ʻa e feohiʻanga ni, Sea ʻo e feohiʻanga ni, ka ko e Palesiteni tutuku Siasi ʻo Tonga, pehē ki he kau faifekau, fale haʻa matāpule, ʻEiki, mo kinautolu kotoa pē, kotoa pē kuo nau lava mai, tāpuekina mai, pea hangē ko homau folofola ʻi he efiafi ni, ʻa e ui naʻa ke fai, Samiuela, Samiuela. Ko e ui pē ia kuo ongona ʻi he efiafi ni ʻi he loto fale ko eni, ʻe Mele, ʻe Mele. Pea ko e tali ʻa e kaunanga ni mo kimautolu ni kotoa pē, kotoa pē, fai mai haʻo folofola. Fai mai haʻo folofola, he ʻoku fakaongo atu ʻe hoʻo kaunanga ni. Pea pehē kiate kimautolu ni kotoa pē, kotoa pē. Pea tuku muʻa, tuku muʻa ke mau ongona ʻa e folofola ko ia, pea ke mau fakahōifua ho finangalo, meʻa kotoa pē te mau fai. ʻEiki, ko e lotu ia ʻo e efiafi ko eni, pea ʻoku mau tautapa atu, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai. Hāʻele mai ʻo fai ho faiva ʻe fakaivi, fakalelu ho kaunanga, pea pehē ki he fakatahaʻanga ni, pea ke ofi mai ʻo tataki kimautolu. He ko hoʻo ofi mai ʻoku ʻi ai ʻa e fiemālie. Ko ia, tataki ʻa kimautolu ʻi he feohiʻanga ko eni, ko e hā e meʻa te mau aʻu ki ai, ko e tali ui ia, ko e tali ui ia ʻoku mau fai ki he ʻAfiona. Fakamolemole lā, fakakakato mai ʻa e lotu ni, pea ke tali mai muʻa ʻemau lotu, kole kātoa ʻa e ngaahi meʻa ni, huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō, Selupele, lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Tuku ke tau hoko atu ki he polokalama, ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻi he Siasi ʻo Tonga, Faifekau Toketā Fekemafi. Kātaki muʻa ʻo meʻa mai, fakakakato e lea talitali ʻi he feohiʻanga ʻo e efiafi ni. ʻOku ou pasipasi mai pē muʻa. Faifekau, mālō. Kau ʻapasia ki he ʻOtua, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he fakatapu naʻe feia ʻe he muʻaki ʻo e MC ʻo e efiafi ni, kae hoko atu pē muʻa. Ko hoku fatongia ko e fakafeʻiloaki. Hangē ka meʻa ha kau pālangi. Mou ʻosi ʻilo pē ʻa Mele, mo ʻene talu ʻene tuʻu ʻene fuʻu meʻa ko ē, mei fuoloa. Pea ʻilo pē ha meʻa te u toe fakafeʻiloaki atu ʻa Mele, mou ʻosi ʻilo. Ka te u fakafeʻiloaki atu ai ki he meʻa kehe ko ē. ʻE Tofoa. Naʻe ʻi ai ʻetau fakafofonga Fale Alea ko Sangster. Mou ʻilo pē moutolu e meʻa naʻe hoko ʻi Tofoa he taimi ko ia. Malavalava e ʻū fatongia ʻi Tofoa ni. Ko e fakafeʻiloaki atu au ia ʻa e tokotaha ko ē ke hū ki Fale Alea ke toe malavalava mo e ʻū meʻa ʻi Tofoa he hokohoko atu ko eni fuʻu taʻu ʻe fā ko eni ka hoko. Ko hono ua, ko e fakafeʻiloaki atu kau fefine, ʻe Lolinda mo e kau meʻa ko eni mou meʻa mai mei Toka mo e Lolo. Sa, ko ʻetau kakai ko eni ʻoku tau ʻi fale ni he efiafi ni. ʻOku ou tui mahalo pē kuo aʻu ʻo toko 10 ʻa e mātuʻa tangata. Ko hono toe, ko e houʻeiki fafine kotoa pē. So ke tau meʻa, ʻasi ai ki ko e meʻa ko eni he tau kiʻi laʻi pē pē ko ena ʻoku ʻasi ko ē, ʻai atu kia moutolu. Fakafoki mai e fakafofonga, fika ua, fuofua Palēmia fefine. Sio ko e hā e mālie ʻa e tofoa, ē? ʻA e fika fitu, ʻa e Tongatapu 7. Ē? ʻOku ou tui ʻe toe malavalava ange meʻa ʻa Telesia, toe malavalava ange meʻa ʻa Lepolo, ʻa e ʻū polokalama ko eni. ʻE ʻi ai ʻetau Palēmia fefine. ʻOku ʻikai ko ʻetau toe fili tautolu ha fakafofonga, ko ʻetau fili Palēmia tautolu ʻo fai atu e tofoa. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku ou fakafeʻiloaki atu. Mou ʻosi ʻiloʻi ʻe moutolu e ʻū meʻa kotoa, ko e laʻipepa ko eni talanoa kia Mele, kia Mele ʻAmanaki. Ko e talu eni ʻo tufa atu he māhina atu, māhina kuo ʻosi, māhina ni. Ka ko e toe fakamahino atu e meʻa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha toe meʻa ni ʻe toe fanongo ki ha taha. Kapau ʻoku ke kei fanongo, ʻoku tonu ke ʻave koe kia Mapa ke vakai. Ko e taimi eni ia ʻoku ke nofo koe mo e pau ho loto. ʻOku ʻikai ko e taimi eni ia ke toe vakavakai ki he hā mo e hā. Ke fakamahino atu, ʻa ia pē ke vele ki he meʻa ko eni, puaka mansi, ke ʻilo pē foki, tui ʻe Malu. Naʻa ku tā au kae tui ʻe ia ʻema kiʻi fala ko e feinga ke feinga fakavavevave. Au tā mai pē, ʻoua te ke toe tokanga koe ki ʻapi, ʻosi maau ʻapi ia. ʻAi fili. ʻOua te ke toe tokanga koe ke ʻosi maau e fika ia ʻo ʻapi. Pea mo koe ko maau mai pē, ko au pē mo ʻema faifekau, ma fofonga mai Siasi ʻo Tonga, ʻosi maau mo e Siasi Tonga ia. Ko e toe pē eni ia ʻa Talaki Folofola pe fēfē ia. Ko e Siasi Tonga, mo ʻapi ʻo Manisiu mo Feke, ʻosi maau. Ko e fakafeʻiloaki pē ia ʻoku tala atu ʻe Lolinita. ʻOsi maau mautolu ia ko ē. Ko e toe, ʻosi meʻa mai tangataʻeiki faifekau ko ē, mei Kauhala ko ē, ʻosi maau mo ia. Ko e tuʻu he taimi ni. Ko hoʻo MC pē pea mo Talaki ʻoku kei toe. ʻOsi maau mautolu, ngali tokosiʻi ʻemau meʻa ko ē ke ō mai, ʻa mautolu ia mo. Ka ʻosi maau mautolu. Ko e haʻu pē mo e faifekau fakafofongaʻi atu ʻema talata ko ē Mele. ʻOsi maau mai mautolu ia. Pea, te u tala atu mo e kiʻi fakapulipuli ko eni. Ko ʻemau fili ʻa mautolu ko ē ʻi Haʻapai, ʻosi maau mo ia. ʻIo, ʻosi maau mo ʻemau fili ʻa mautolu Haʻapai 13, ʻosi maau mo ia ia. So, ʻoku ʻikai ko e taimi eni ʻe toe alea, ko e fanongo, ko e letiō, ko e tokolahi e fakamatala hake, ʻa e, pea ʻoku ʻikai ke ngata pē fakamatala ʻi meʻa, kuo toe nofo ia ʻo pomu e faʻahi, ko e vakai ʻoku ʻikai ke ha. Mou meʻa pē moutolu, ko Mele, ʻikai ko ha ʻāngelo ʻa Mele ia, pea ʻoku ʻikai ko ha māʻoniʻoni. Ko ʻetau nofo ko eni, ʻosi takitaha ai pē, ʻosi, ko ʻetau nofo ko ē tofoa, lekeleka tofoa ia. Tau ʻosi feʻilongaki. Ko e tokotaha ko ē, naʻa ne kai ʻe ia e paʻanga ʻi fē, ko e tokotaha ko ē naʻe meʻa ia he. Tau nofo ko eni ʻosi ʻi ai hotau fanga kiʻi ʻila kotoa pē. Ko ʻetau talanoa ko eni, kapau te tau fakamatalaʻi e vaivaiʻanga ʻo e kau kanititeiti, te tau loto mamahi, ka te tau puke tautolu he Kōviti, teʻeki ai ke aʻu mai ki hotau ʻapi. ʻOua ʻe faʻa talanoa e maumau mo e fehālaaki ʻa e kakai. Nofo he fanga kiʻi meʻa lelei ʻoku nau lava, ko e meʻa ʻe langa ʻaki hotau fonua. Ka ke fanongo he letiō, fakamatalaʻi mai ʻe he kanititeiti ko ē fehālaaki ʻa e meʻa ko ē fehālaaki ʻa e puleʻanga, tāmateʻi ho letiō he tuku puke he Kōviti. Ko e taimi eni ʻe fanongo ki he meʻa lelei. Taimi eni ʻe fanongo ki he ngaahi talanoa lelei. Neongo ʻoku ʻikai te ke saiʻia he kanititeiti ko ē, ʻoua te ke nofo koe ʻo lau ia he lahi ange hono ʻiloʻi ai koe ia he hono ʻiloʻi ʻe he tokotaha ko ē ʻoku ke hanga ʻo lau. Ko e fakafeʻiloaki atu ia ʻo e efiafi ni, mo e talitali lelei kimoutolu. Ke ʻi ai ha lea lelei ia ʻe moʻua ke fai atu ʻaki hono talitali kimoutolu. Ko e foʻi lea ʻe taha pē, tau kiʻi lea Tonga pē, mālō hoʻomou lava mai. Tau fai pōpoaki talamonū atu kiate kimoutolu. ʻOua te mou tokanga moutolu kia Mele, kuo ʻosi maau mautolu ia. Ko e pōpoaki talamonū eni ia kia koe mo ho fāmili, hoko e ʻaho ko ia. Naʻa ku fanongo ʻanepō he polokalama ʻe taha. Lele e tama ko ia pea talaange ki he kanititeiti ko ē naʻe ʻana e polokalama. Ko ʻeku lea ko ē, ʻoku mahino pē kia koe, ko au te u fili ʻa koe, ko hoku ko e mali mo e fānau taʻemahino. ʻOua te tau toe talanoa tautolu ki he meʻa taʻemahino. Fakapapauʻi, ko hau au ia he pō ni, ʻosi pau ho loto ʻetau fili. Ko e tuʻu ia ko e hū mai pē ki fale ni, ʻosi pau hoʻo fili au ia. Ngaahi uike mai ko ē, ko ʻetau meʻa naʻe fai, ko ʻetau foʻi toko ono foki ʻa Tongatapu 7. Ko ʻetau meʻa fai ko hono siofi ʻa ʻuluaki, siofi ʻa ua, siofi ʻa tolu. Pea ʻoku ou kole atu, tuku e siofi honau maumau, he te ke toe maumau koe ai. Siofi ʻenau kiʻi lelei, neongo ʻene siʻisiʻi, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe haohaoa, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe kovi ʻataʻatā. ʻOku ʻi ai e ngaahi lelei ʻa e tokotaha kotoa pē, pea ko ʻeku tui ʻaʻaku, ko Mele, ʻikai ke haohaoa ia. Ka ko e meʻa ʻoku ou nofo fakamāʻopoʻopo heʻene moʻui ʻa Mele mo ʻene ngāue. Pea ʻoku talaloto ki ai e kaungā fakapuleʻanga tokolahi. Lahi ange ʻa e lelei ʻe lava ʻe Mele ʻo feia ʻi hotau fale pea mo hotau puleʻanga. Ko e meʻa ke tau talanoa ai. Ha lelei ʻa taha, pea ke falala, pea ʻoku ou kole atu meʻa, fakaʻosi e kiʻi meʻa ko eni. MC, ko eni kamo mai ke ʻai ke tuku atu lōloa. Ko e fakaʻosi e kiʻi meʻa ko eni. Ko e fili. Fakapapauʻi hoʻo fili. Tuku e fili fakafāmili, ʻikai ke ʻaonga ai hoʻo fili. Fili ke ʻaonga hoʻo kiʻi foʻi taha. Ko koe tokotaha ʻoku ke fili, fili pea ke fakapapauʻi ʻoku ʻaonga hoʻo fili. Ka tō ki Fale Alea, ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ʻi Fale Alea. Ka minisitā, ʻoku langa. Ka ʻalu ʻo palēmia, hangē ko e muʻa ke tau fili tautolu ʻetau palēmia, ʻoku langa. ʻOfa atu kimoutolu. Mālō. ʻAlo, kole atu ke ʻai ke longomoʻui mai pasipasi. ʻO ia. Fakamālō atu. ʻE Palesiteni mālōlō. Meʻa ni ʻoku ʻi ai ko e tolongi ʻaki e foʻi manga pē taha mate, foʻi manupuna ʻe ua. Kau feʻunga pē ko e Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ko e sea ia ʻo e kōmiti kemipeini ko eni ʻa Mele. Pea ko e kau lea ko ē naʻe teuteu ki he pō ni, ko e kau lea ʻe toko fā. Ngalingali ko e toko ua ē. Ka ʻoku ou tangane ia he sea. Fai fakataha pē talitali, mo e fakakakato ha fatongia lea, naʻa ʻoku ʻikai ke lava mai. Ko ia ʻoku fakamālō atu ʻe Faifekau Toketā Fekemafu, mālō ʻaupito ʻa e fakakoloa mo hono talitali e feohiʻanga he efiafi ni. Tau fakaafeʻi muʻa ʻa Lolinda Maue, ko e sea ia e kōmiti kemipeini ko ia ʻa Tokomololo, lava mai ʻo fakakakato ʻa e puipuituʻa ʻo Mele ʻAmanaki. Mālō. Mālō, pea te u kole ke u ngāueʻaki e fakatapu kakato kuo aofaki mei muʻa ni, kae ʻatā ke u tongia e fatongia kuo tuku mai kiate au he efiafi ko eni. Heʻikai ke u fakalōloa, te tau fakanounou, ka te tau hangatonu. Ko e fatongia kuo tuku kiate au, ke u lea ʻi he puipuituʻa pe ko e background ʻo Mele. Ko ʻeku haʻu ʻaki mei he fonua e kau Mauli. Pea ʻoku ui ʻe he kau Mauli e puipuituʻa ko e fakapapa. Heʻikai ke u lea au he fakapapa ʻo Mele. He ʻoku ʻikai ke u maheni ki ai. Ka ʻi he kole mai ko eni he kanititeiti pea u talaange, kiʻi meʻa hifo ki lalo, pea ke talanoa pē koe. Talanoa pē koe ka ko e kau fanongo. Pea te u unu pē mei ai ʻa e ngaahi ʻengikolo ʻi he tui ʻaʻaku ʻe tokoni kiate koe. Kau foki mai ki he lea ʻa e faifekau naʻa ne pehē, ʻoua te mou tokanga ki he taʻemaau ʻa e kau kanititeiti, tau tokanga ki heʻenau maau. Fakafakakaukau. Pea ʻi he talanoa ki ai e faifekau kau fakakaukau loto. ʻOku ou tui ʻi he pō ni, te u lea leva ʻi he laumālie ʻoku ou tui, makatuʻunga he ngaahi talanoa ne fai ʻe he kanititeiti kiate au, ko e laumālie ia te ne fanauʻi, pea kuo ʻosi ʻi he kanititeiti pē ia ʻa ʻene maau ki Fale Alea mo e Palēmia Fefine foki. Naʻe tala e meʻa ʻene talanoa, pea ʻoku ou unuhi meʻa ʻe tolu mei hono puipuituʻa. ʻUluaki talanoa naʻa ne talanoa fekauʻaki pea mo ʻene kui ko ia, ko Melekē. Tau kiʻi foki siʻi ki he hisitōlia, he ko e anga hisitōlia kiate kitautolu. Ko hono vaka ē, hili hono tau e tupu ʻuluaki ʻa Vavaʻu, pea monūʻia hono kalia. Ko e kalia ʻo Melekē, naʻe loto lelei ʻa Melekē ke na haʻu ai ki Tonga ni, ke tauʻi ʻa Tonga ni. Pea u fakakaukau ki ai pea u pehē, kapau naʻe ʻikai tui ʻa Melekē ki he cause, pe ko e meʻa naʻe tauʻi e Tupou ʻUluaki, heʻikai heka e tama ki hono kalia. Pau pē naʻe tui ki ai. He ko e hā koā e meʻa ʻa e tuʻi ni naʻa ne tauʻi? Ke fakamaliu ʻa Tonga mei he poʻuli ki he maama. ʻOku ʻiloa ʻa Tupou ʻUluaki he hisitōlia ko e founder of modern Tonga. Polepole ai ʻa Tonga kotoa, toe polepole ai Tuʻi Lokamana. He ko e tamasiʻi ʻa e Tuʻi Lokamana. Laumālie ʻUluaki ia, ko e laumālie naʻe ʻia Melekē ke heka fakataha. Pea ko e laione ʻi Malaʻekula. Ke na tūʻuta ʻi Tonga ʻEiki, pea fakamaliu ai e fonua mei he poʻuli ki he maama. Pea u siofi ʻa e hopo mai ʻa e tangata ni ʻi he taimi ʻoku transition, pe ko e taimi ʻoku maliu ai e fonua. Faʻahinga laumālie ia ʻoku ou talanoa ki ai. Laumālie hono ua, ko e talanoa naʻe ʻomi ʻe Mele. Melekē, hifo ki lalo, ʻoku ou tui ko e kui ʻuluaki ena ʻa Mele. Tau foki atu mei he tafaʻaki ʻa Mele. Naʻe lava atu ki PNG ʻo ngāue fakafaifekau. Pea u pehē, aha, ʻoku toe fai he tangata ko eni e meʻa tatau. He ko hai naʻa ne ʻilo ʻa Papua he taimi ko ē? Naʻe tokolahi ʻa Tonga naʻe ʻi ai, kimuʻa e Tau Lahi hono ua. ʻA ia ko e kakai ʻoku ʻalu atu he poʻuli ke kumi ha fonua. Tau toki tokolahi mai tautolu ki Nuʻusila. Pea tau toki heka vakapuna, 50, 60, 70. Pea hangē ko e malanga ʻa e Palesiteni mālōlō ko ē, pea tau puke Tonga ʻi ʻAvea, ʻAvea toe heka vaka ki ʻAositelēlia, pea tau fakafonu mo ʻAositelēlia. ʻOku ou tui pē ki he kamata 70 tupu 80, pea pehē ki ʻAmelika. Ka ʻoku ʻuhinga ʻeku talanoa ki ha faʻahinga kakai ʻoku ʻikai ilifia ia ʻi he fakapoʻuli. Ko hai ia ʻe tuʻu hake pē ʻo tuku hano fonua mo hano kelekele kae ʻalu ki he feituʻu they know nothing about? Laumālie ʻo e loto taʻemanavahē. Laumālie ʻo e tui, ʻe mate ki heʻene tui, pea u ʻeke ange kia Mele, pea ʻoku tanu e tangata ni fē ia ʻi PNG? ʻOku kelekele ʻaki. Kiate au ko e fakamoʻoni ia ʻo ha kakai ʻoku mate ki haʻane tui. Tongatapu 7. Mei he sio ʻaʻaku, ko ia ʻe ʻalu ki Fale Alea, te ke prepare ke ke die. Mate. ʻOua te ke mate fisikale. Ka ke mate ki hoʻo lea. ʻOku ou tui ʻoku ʻilo ʻa Mele, ko e talanoa ki he fakamaau totonu. Te u toki fakamāopoopo atu. Ka u foki mai ki he talanoa hono tolu. Talanoa hono tolu ki he taimi naʻe teke ai mo langa ai ʻa Saione. Kui mo ia ʻe taha ʻa Mele. Saione, Uēsiliana Tauʻatāina ʻoku kei tuʻu. Pea u sio ki he tangata ko eni ʻe tolu. Kuonga kehekehe ʻe tolu. Haʻu mei he kanititeiti ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi laumālie ko ia. Those kind of spirit. ʻOku kanolotoʻaki ʻa e kanititeiti ko eni. Naʻe hoko e ngaahi teke fakapolitikale ko eni, pea mo e ngaahi tokoni lahi ʻa Mele ki he hiki vāhenga, mo e kau ngāue fakapuleʻanga ko ē kei Tonga ni au. Ka naʻa ku muimuiʻi mei muli. Pea ʻi he taimi naʻa ma fuofua feʻiloaki ai mo Mele pea u pehē, ʻoku ou fiemaʻu ha taha ʻoku fuhu. Longomoʻui fakakaukau, pea lea. Pea fuhu e poini. ʻO ʻikai hangē ko e talanoa ʻa e finemātuʻa ko ē ʻo pehē, ʻi ai e kau alea ʻe niʻihi ko e yes mo e no fakavaha, okay. Mou sio mai ka hopua ko ē, fakavahavaha. Fiemaʻu ha taha point. ʻOku ou tui ʻoku maʻu he tau kanititeiti ʻa e faʻahinga natula ko ia. Talanoa ia ʻe tolu ʻoku ou tuku atu. Ko e ʻomi pē pea mei he tau kanititeiti. ʻOku ne tala kiate au e laumālie ʻo e loto fale naʻe haʻu mei ai ʻa e kanititeiti. Kakai, kae manavahē, tuku e fonua, ka ʻoku ʻikai ke ilifia ʻi he pouli, pau ke lue atu, pea ʻoku tau fiemaʻu. ʻI heʻeku foki mai ki Tonga ni ʻoku ou sio ko e Tonga kehe eni ia. Different Tonga. Mei he Tonga ʻi kuohili. Kae kehe, tuku muʻa ke u fakaʻosi atu. Te u foki pē ki heʻene kaveinga, fakamaau totonu. Heʻikai ke toe vete au ʻa e fakamaau totonu, te u kiʻi vahevahe pē ʻa e meʻa ʻi hoku loto. Tuku ia kia Mele, he ko e kaveinga ia ʻa Mele. ʻOku ou sio ko e kiʻi peesi Facebook ʻa Mele, ko e hingoa ʻe taha ia ko e Sivi. Mele Teu Sivi. Pea u mālieʻia ai. Ko e ʻuhinga naʻe mālieʻia, mālieʻia he teu sivi. Ko e foʻi lea ko eni ko e justice, ko e fakamaau totonu. Kau kiʻi lave ki ai. He ko e ʻēlia ʻoku ou manako ki ai. Lea kotoa pē ʻoku ʻi ai e lea naʻe tupu mei ai. Ko e kui ʻa e foʻi lea ko eni ko e justice, ʻoku kui ia ki Kalisi. Pea te tau foki ki ai ke tau ʻilo. Pea ʻoku kehe pē ʻene ʻuhinga ʻa e Fuakava Motuʻa, pea kehe pē ʻene ʻuhinga ʻa e Fuakava Foʻou. ʻI he Fuakava Foʻou ʻoku ʻuhinga ia ki ha, ʻoku ʻi ai ʻene kāinga ʻana ki he judgment. ʻA e totonu mo e fai fakamaau, naʻa ʻalu ua maʻu pē. Ko e hala pē he fale hopo. Naʻa ʻalu ua. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he teu sivi, he ko e ʻuhinga ko ē ʻo e foʻi lea ni. Just, ʻi he Fuakava Foʻou. ʻOku kui ia ki he foʻi lea ʻoku ui ko e crisis. Pe ko e judgment. Pea ko hono ʻuhinga eni, hono puipuituʻa eni. Ko ha taha ʻoku ne sivi. Sieve. Mou sio ki he ngaahi fuʻu meʻa sivi mahoaʻa, ʻoku hā. Pehē ki ʻolunga, pea ʻatu e mahoaʻa, pea hā. Pea lulu. Ko e sivi ia. ʻOku sivi, pea make a decision. Ko ʻeku sio ki he kaunanga ni, pea mo hono hingoa. Ko Teu Sivi. Pea ʻoku meaʻi he kanititeiti. Ko e hingoa, ko Just. Ko Justice. He ko eni ʻoku ne sivi pē ʻa e anga ʻetau nofo mo e ngaahi meʻa he sōsaieti. Tohi atu ki he PM hala ē. Tohi atu ki he hā e meʻa ʻoku hoko ki he kau ngāue ʻoku tuku ki ʻapi taʻehuhu. Ngaahi issue he anga ʻetau nofo. Pea kuo pau ke sivi ia. ʻOua te ke mohe, Tongatapu 2. Pau ke sivi. ʻIkai tonu ke tau kanititeiti. Puleʻanga ko ē ʻoku tau nofo ai pau ke sivi. ʻEnau fakafōtunga, pea fakaʻosi ʻaki eni. Mou meaʻi e foʻi lea, fakamaau totonu. ʻOku ʻikai ke ʻai pē ia ki ha tokotaha. He kapau te u nofo tokotaha pē he sōsaieti, ko e lau pē ʻaʻaku pea te u hala pē au, pea ko hai te ne ʻave au ki ʻapōpula. Ko e foʻi lea ko ē ko e justice, kuo pau ke ʻi ai e tokotaha ia, ke ʻi ai ha mavā. Pea toki maumau ʻi ho mavā, pea ʻasi e justice pe ko e totonu. Tangane ʻa e fili taumuʻa. He ko e puleʻanga mo e kakai. Pea ʻoku ʻi ai ʻa hotau vā. Ko ia ko ē ʻe maumau pea ʻoku ala leva ʻetau kanititeiti ʻo hangē ko hono ngāue sivi. Ē, ko e hā? Taofi ia. Back off. Kiʻi holomui. Teu sivi. Fakamāpopo e lea ni. Manatuʻi, ko e ngaahi laumālie ʻo e talanoa ʻe tolu kuo u toʻo atu mei he pōtalanoa pē ʻa Mele mei hono loto fale ki he kakai taʻemanavahē. Pea ko e kakai ko ē ʻoku sivi, make sure pē ʻoku tonu maʻu pē ʻetau meʻafua. Fakaʻosi e kiʻi talanoa fakaoli ko ē. Naʻa ku lele ki Vavaʻu. ʻAlu ki he kiʻi māketi, pea u pehē atu, fiha e ika? Naʻa nau fua mai. Kae hanga pē meʻafua ia ki he motuʻa fakatau. Ka u tuʻu au te u ʻoatu e paʻanga mei he tafaʻaki ʻe taha. Papa, ole, ole, ole. Ko e meʻafua ko au ia te u sio. Ke u ʻiloʻi pe kuo aʻu ʻo kilo ʻe 2. Heʻikai te ke pehē mai pe ko e kilo ʻe 2, pea ke sio pē koe ki he meʻafua, pea u taʻe sio au, pea u ala, pea u ʻoatu. Do you think it's fair? Sivi. Mou sio ki he ngaahi meʻafua ko ē ʻoku tautau ko ē ʻi muli. Hanga atu, hanga mai. ʻIkai ko ē? Fanga kiʻi meʻafua he ngaahi fale koloa. Hangahanga pē taha ia ko ē ʻoku haʻana e koloa ki ai. Ka te ke sio fēfē, ʻai e meʻafua ke mataua. Ke pehē mai au kilo ʻe 1 pea ke toe pehē mai mei fai ko ia tonu. Pea fair. Talamonū atu kanititeiti. Pea kapau te ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻoku kei malele ho loto. Ngaahi ʻaho ni, ʻai loto ke tuʻu maʻu. Fai ʻa ho fili. He ʻoku ou tui ki he capability mo e lava ʻa e kanititeiti ni. ʻIo. Ka minisitā. Ngaahi fehuʻi ia ʻoku ou ʻeke ʻe au. Te ne lava ʻo puke ha portfolio ʻa e puleʻanga. Ko ia ko e ʻalu ki Fale Alea, te ke lavaʻi, can you handle a portfolio? Pe ʻikai. Can you handle a ministerial position? Te ke lavaʻi. Can you handle being the Prime Minister of the Kingdom of Tonga? ʻOku ou tui tau tiki kotoa ʻa e tali ko ia. Pea ke ka toki veiveiua, te mau fai loto lahi maʻau. Mālō. Fakamālō atu, Sea e Kōmiti Kemipeini pea mei he Tuʻi Lokomana, Lolinda Maue, mālō ʻaupito e fakakakato ʻa e puipuituʻa fakaʻofoʻofa ʻo e Taʻahine ko Mele ʻAmanaki. Tau ʻoange muʻa ha kiʻi faingamālie, ke fai pē ha kiʻi, fai ha vau mo pē fai haʻatau kiʻi fakameʻite. Ko e pē ke fakaholo ʻaki hoʻomou meʻa. Foaki mai kiʻi fānau mei he kāingalotu pē ʻo Mele ʻAmanaki, mei Kolouaua, ʻenau fai e kiʻi foʻi tauʻolunga, fakakakato ʻaki ia ʻa e kamata ʻaki ia ʻa e feohi ʻo e pō ni. Mālō. Tuʻu ai, taha atu ki mui. ʻIa. ʻO tahataha mai, ʻai ke mou, ʻoua te mou matahū. He meʻa pē muʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga, haka ʻi lalo, haka ʻi lalo, haka ʻi loto te ke faiva e sino. He meʻa pē muʻa kau faiva, ʻi he hiva mo e haka fakatonga, haka ʻi lalo, haka ʻi lalo, haka ʻi loto te ke faiva e sino. ʻE tonu e loto, tonu e sino, tonu e sio, pea tonu e ongo. Aʻu ke taʻe ʻi he langi mamaʻo, he ʻoku meia ʻi he ʻofa kakato. ʻE tonu e loto, tonu e sino, tonu e sio, pea tonu e ongo. Aʻu ke taʻe ʻi he langi mamaʻo, he ʻoku meia ʻi he ʻofa kakato. ʻE laka atu ki muʻa, laka atu ki muʻa, haka he loto, haka he loto, tau he langi, tau he langi, haka tau masi pea haka ai. ʻE laka atu ki muʻa, laka atu ki muʻa, Fakamālō atu ki he kiʻi fānau pea mei Koloua. Mālō muʻa ʻElina. Siʻi taukei Vetoni pē. Mālō, te tau hoko atu leva e polokalama ʻo e efiafi ni, naʻe teu ko e ʻuluaki lea, ko e taha e kau fakafofonga Fale Alea mālōlō, ʻa te u fakaafeʻi heni ʻa Lepolo Taunisila. Taha ia e kau fakafofonga Fale Alea mālōlō, ʻoku ne loto lelei ke meʻa mai he vahevahe ʻi he kaveinga te ne toki fakahoko atu pē ia he efiafi. Mou pasipasi muʻa talitali atu ʻa Lepolo Taunisila. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau lotolotonga. Pea tuku muʻa ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu kakato kuo aofaki atu mei muʻa ni. Kae ʻatā ke fakakakato e fatongia pō ni. Pea ʻoku ou tangutu hē, ʻoku ou ongoʻi māfana lahi ʻaupito he fanongo ki he lea talitali ʻa e sea ʻo e kōmiti kemipeini ʻa Mele, ka ko e palesiteni mālōlō ʻo e Siasi ʻo Tonga. Pea ʻoku ou toe tānaki atu ki ai pea mo e puipuituʻa ko ē naʻe ʻoatu ʻe Lolinita, ʻoku toe taha hake ʻeku māfana ki ʻolunga. Pea ʻoku hangē ʻoku ou ongoʻi au ia kuo mole, kuo ngalo e meʻa naʻe ʻai ke u lea ai. Kuo hangē kuo ʻosi ʻa e ngaahi meʻa ia ko eni ko ē ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo ki ai fekauʻaki pea mo e kanititeiti ko eni ʻi hono ʻoatu ia ʻe he ongo lea ko eni kimuʻa. Ka neongo ia, fai pē ha kiʻi fakalavelave. Hangē ko e lave, ko e pō ni ia, ko ʻetau teuteu pē tautolu, sio pē kitautolu ia ki he ngaahi lelei te tau ala maʻu, kapau ʻe tonu ʻetau fili ʻi hotau fakafofonga ʻi he ʻaho 18. Ko ʻeku taha e meʻa mahuʻinga taha pē ʻoku ou fakakaukau ki ai ke u vahevahe atu fekauʻaki pea mo e tokotaha ko eni, kaungā ngāue he ngaahi taʻu lahi. Fuofua kamata e fetaulaki mo Mele ʻi he tuku ngāue ko eni ko ē he 2005, kau ngāue fakapuleʻanga, lolotonga ia ʻoku ou hoko ko e fakafofonga Fale Alea mei he ongo Niua. Kamata mai mei ai e fengāueʻaki mo Mele ʻo aʻu mai ai ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ʻe Mele ke u lea ai he pō ni, ke u lea ʻi he kautaha ʻoku ma fengāueʻaki ai, ma fakatou mēmipa ai, ʻoku ui ko e Fie Fia ʻa Fafine Tonga, ʻa ia ʻoku fakataumuʻa ia ke tokoniʻi ʻa e kakai fefine pea mo e fānau ʻi he ngaahi founga kehekehe pē te mau ala tokoni ai ke hikiʻi hake ai ʻenau moʻui mo honau ngaahi fāmili ki ha tūkunga ʻo e moʻui ʻoku toe lelei ange. Pea telia naʻa ngalo ia ʻia au he taimi ni ke fie mou lave ki ai. Ko e taha ʻa e tefitoʻi mālohinga ʻo Mele pe ko hono ʻulungaanga ko ē ʻi he ngāue ko ē ʻoku mau fakahoko. Ko ʻene ngāue taʻefilifilimānako ʻoku tatau pē ki ha taha pē te ne fiemaʻu ʻa e tokoni. ʻOku ʻikai ke toe fakalaulau ia ko hai pē ha siʻi fineʻeiki mei fē feituʻu, mei fē kolo, ko e hā e tūkunga ʻoku ʻi ai ka ʻoku ne fuʻu fiemaʻu ha tokoni ʻoku nima mo e vaʻe ʻa Mele ke fakahoko. Pea kapau ʻoku ne hanga ʻiloʻi ha faʻahinga tokoni ʻa e puleʻanga ʻe ala maʻu monū ai siʻa faʻahinga. Ko hono mālohinga ia ke ne fakaaʻu ʻa e leʻo ʻo e faʻahinga ko ia ki he puleʻanga, pe ko e minisitā, pe ko e potungāue, ʻoku ne maʻu ʻaupito ʻa e ngaahi taukei feʻunga ke fai ʻaki e ngaahi fetuʻutaki ʻi he founga fakaʻapaʻapa ʻaupito, pe ko e tohi ki he minisitā, pe ko e fakahū ha pepa, pe ko e hā pē ngaahi tokoni, founga ʻe ala maʻu mai ha tokoni ke tokoniʻi ʻaki ʻa e houʻeiki fafine mei he masiva, kau faingataʻaʻia, tukuhāusia ʻo aʻu ki he fānau. Ko e taha ia hono ngaahi mālohinga ʻi he kōmiti ʻoku mau fengāueʻaki ai. Ka ko e toe taha e meʻa ia ʻoku ou pōlepole maʻu pē mo fakakaukau maʻu pē ki ai, mahuʻinga ke ʻi he Fale Alea mo e puleʻanga ha taha. Mahalo ko e tokotaha eni ʻoku ʻilo lahi taha ki he ngaahi founga ngāue ʻa e puleʻanga. Ngaahi founga ngāue ʻa e puleʻanga, ngaahi lao, ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga, Ko e tokotaha ni fuʻu fiemaʻu ke pehē kotoa kakai ʻoku nau lava ki Fale Alea. Ko ʻenau lava atu ki ai, ʻoku nau ʻilo ki he ngaahi founga ngāue ʻa e puleʻanga. Nau ʻilo ki he ngaahi tuʻutuʻuni, polisī, lao. Pea ko e taha foki hono mālohinga, ʻoku fiemaʻu ia ke lelei ʻete lea fakapālangi. Fiemaʻu ia ke lelei ʻete lea fakapālangi mo ʻete fetuʻutaki, ka te lava ʻo fakaʻuhinga ke mahuʻingamālie, pea te lava ʻo fakafetuʻutaki, ke aʻu ʻa e fetuʻutaki ki he kakai totonu ko ē ʻoku totonu ke aʻu ki ai, ʻo tatau pē ʻi Tonga ni, tatau pē mo tuʻapuleʻanga. Ko e ngaahi taukei ko ē ʻa Mele ʻoku maʻu ʻi he ʻikai ke ngata pē fakalotofonua ka toe aʻu atu ki he fakavahaʻapuleʻanga, ngaahi kōmiti ʻoku ne fakafofongaʻi ai ʻa Tonga. ʻOku toe fiemaʻu lahi mo ia ia. Ko ʻanepō, naʻa ku fanongo ai he ngaahi lea naʻe pehē ni. Ko e meʻa fakamālahi. Meʻa fakamālahi pea ʻoku ʻikai ke u fie lave au ki ha hingoa. Taimi ko ē ʻoku meʻa atu ai ha houʻeiki Fale Alea pe ko ha houʻeiki minisitā ʻo fakafofonga e fonua ki ha fonua ʻi muli, ki he ngaahi fakataha ʻi muli. Pehē ʻe he minisitā mālōlō ia ʻe taha, fakaʻamu au ke u tō ha luo. He taimi ko ē ʻoku ou fanongo ai ki he fakafōtunga ʻoku haʻu mei he kau fakafofonga, ko e tuʻunga māʻolunga taha ia ʻoku tau fakakaukau ki ai mei he puleʻanga Tonga. ʻA e kiʻi fonua ko ē naʻa tau laukau ʻaki, hono kau ako, hono kau toketā, poto, fakaʻapaʻapaʻi. Ka ʻoku toki hanga ʻe he niʻihi ia ʻoku tau fili atu ki he Fale Alea, ʻo nau toki hanga nautolu ʻo lī ki lalo, tō palapala. ʻIkai ke u tui, Tofoa, ʻoku tau fiemaʻu ke toe pehē hotau Fale Alea ʻi heʻetau fili ko eni ʻi he ʻaho 18. ʻIkai ke tau toe fiemaʻu ke ʻi ai ha kakai te nau ō ʻo tuku hifo ʻa Tonga ʻi muli, pe ko ha toe fakatahaʻanga pē. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou fakakaukau ki he tokotaha ko eni, ʻoku fuʻu mahuʻinga ʻaupito ʻene ngaahi ʻilo mo ʻene ngaahi taukei, ngaahi meʻa ko eni kuo ne ʻosi lava fakahoko. ʻOku fuʻu mahuʻinga ia ke ō atu e kakai ki he Fale Alea ʻoku maau pehē ʻenau homework. Nau ʻosi fai e ngaahi teuteu ko ia ʻi tuʻa, nau hū atu pē ki loto, ʻikai ke toe ō ia akoako ngāue. Ka heka pē ki he sea, kamata pē ngāue he ʻuluaki ʻaho. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ke toe fakaongoongo, ke toe fakataukei mai ʻe ha taha. Kuo ʻosi maau, pea ko e tui ia, ko hoʻomou kanititeiti ko eni, fika 5, Tongatapu 7, ʻosi maʻu kotoa ia ʻa e ngaahi taukei ko ia. Ko ia ʻoku ou fiefia pea ʻoku ou māfana he pō ni, ʻoku ou nofonofo pē ʻo fakakaukau. Taimi ko ē naʻe fuofua pehē mai ai he kanititeiti, fakaʻilo mai ko eni ko ē, ko au te u kanititeiti mei Tongatapu 7. Masi, Tongatapu 7. ʻOku ou ongoʻi ʻe au ia. ʻAi fuʻu ongo faikehe ʻaupito ia au. Hangē ʻoku ou pehē, Tamani, Mele, anga fēfē hoʻo fai fuʻu pole mātuʻaki faingataʻa ko eni. Faingataʻa fau he ʻoku sio mai ko e fefine, ʻikai ke ngata pē ʻene fefine, ngaahi fuʻu kolo ko eni, ko e hā ʻene, ko hai ʻoku maheni mo ia, ʻa e ngaahi fuʻu kolo ko eni ʻoku ʻi ai hono kakai pea nau tuʻu moʻunga pea nau pehē pē ʻe nautolu ia. He ʻikai ke lava ke nau tali ʻe nautolu ha taha ʻoku haʻu ke haʻu ke fakafofonga kinautolu ʻi he ngaahi kolo lalahi ko eni ʻo Tofoa fai atu ai ʻo aʻu ki Haʻateiho. Ka ko e tali mālie naʻe ʻomai ʻe Mele. Lepolo, naʻa ku lotu pē ki ai. Talu e haʻu e ngaahi fakakaukau ko eni pea mo ʻeku lotu pē ki ai. Pea ko e tali eni ʻeku lotu. ʻOku ou sio au ia fakalaka he palopalema. Sio e tokotaha ko eni, sio atu au ia ki he palopalema ko eni ko e mo e ngaahi pole ʻe fetaulaki mo ia. Sio ia fakalaka ki he ngaahi meʻa vīsone te ne ala fakahoko ke tokoni ki he langa e fonua. Ko e ngaahi tolo ko eni mo e Kālou ʻa e fanga kulī, tuku pē ke kālou pē nautolu ia. ʻOku ʻikai ke tokanga ki ai ʻa Mele ia. Sio pē ia ki he vīsone kuo tuku ki muʻa. Sio pē ia fakalaka ki he meʻa te ne fai maʻa e houʻeiki fafine, mo e fānau, mo e langa e fonua, Tongatapu 7. Kapau ko e ngaahi meʻa eni ʻoku ne lava, kuo tau ʻosi mātā pē ʻe tautolu ʻi heʻene ngaahi tokoni ʻoku fai ki he houʻeiki fafine, siʻi kakai fefine ko eni ko ē ʻoku siʻi maʻungatāmaki kinautolu he ngaahi fakamamahi. Pea mo e fiemaʻu ko eni ko ē ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga, ʻikai ke ne hanga fakataleʻi ha taha. Ko e tokoni ʻoku ʻikai ke filifilimānako ia. Pea ʻoku ou sioloto pē, kapau heʻikai ke lava e tokotaha ko eni, mole lahi ia kiate kitautolu Tofoa. Mole lahi ia ki Tongatapu 7. Pea ʻoku moʻoni e lau ia ʻa e tokotaha naʻa ne pehē, taimi ʻoku te fai ai ha hia, ē? Pea te tautea, ʻikai ke te mei, kapau ko e tokotaha naʻa te fai ha fuʻu hia, pea te ongoʻi tautea, ʻikai ke te lava mohe. Koeʻuhi ko e tautea hoto loto he meʻa naʻa te fai. ʻE pehē tofu pē ʻa e ʻaho 18. ʻOsi ʻetau fili, pō ko ia, ʻoku ou tui, kapau naʻa ke ʻosi ange hoʻo fili, pea pau ho loto, pea fakahoko he tokotaha ko ē meʻa ko ē naʻa ke ʻamanaki ai, heʻikai te ke toe mohe māfilifili, pe te ke tangutu pē ʻo ʻaho he pō ko ia, koeʻuhi ko haʻo toe fakatomala, pe ko haʻo tautea. Naʻe ʻikai ke ke hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e fili fakapotopoto. Ko ʻeku kiʻi lave nounou fakaʻosi pē ki he meʻa ko eni ko ē ko e fili fakapotopoto. Tau fanongo pē he ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e fili fakapotopoto, mei hangē kuo foʻi hotau telinga he fanongo ki ai. Malangaʻi mai, ko e tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ko e ngaahi meʻafua ia ʻoku lahi, Tongatapu 7. Meʻafua ē naʻe tuku mai ʻe ʻEne ʻAfio. Ono, foʻi meʻafua ʻe ono. Toe tuku mai ʻe Sea Fale Alea ʻene meʻafua ʻaʻana ʻe fitu. Pea ʻoku takitaha nofo pē mo e kakai ia mo ʻenau ngaahi meʻafua. Ko hotau fatongia tautolu, hili e kanititeiti ki he ngaahi meʻafua kātoa ko ia. Ko e tokotaha ko ia ʻoku lotu, ne tali ʻa Sīsū, fēfē, ʻoku tokotaha pē ʻoku lelei ʻene ako, ʻoku ne maʻu e tuʻunga fakaako lelei ke lava minisitā pea palēmia. Ko e tokotaha ko ē ʻoku faitotonu, kātoa e ngaahi meʻafua ko ē ʻoku tau ʻamanaki ki ai. ʻIkai ke kau ia he fili fakapotopoto ke pehē mai, naʻa ne tanu ha hala ʻe fiha, naʻa ne tufa atu ha paʻanga, pe ko ha meʻi moa, pe ko ha, ʻikai ke kau ia he fili fakapotopoto. Ko hai tokolahi taha hono fāmili. Ko e ngaahi meʻafua eni ko ē naʻe tō mei heʻene ʻAfio, fili fakapotopoto mo e meʻafua ko eni ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau hili ki ai e fakafofonga, ʻoku ou kole atu tau ngāueʻaki e ngaahi meʻafua ko ia. Faitotonu, ko ʻene moʻui, kuo ne ʻosi tali ʻa Sīsū, ʻoku ne maʻu e tuʻunga fakaako lelei, ʻoku ne taʻefilifilimānako, ko e ngaahi meʻa ia ke tau sio ko ē, te ne lava fakahoko lelei ʻaki ʻa e fatongia he Fale Alea, lelei kia koe, lelei kiate au, pea tau mohe fiemālie ai he pō Tuʻapulelulu kuo tau tuku ki he ʻEiki ʻa e fili te tau fai. Talamonū. Mālō, fakamālō atu ki he fakafofonga mālōlō, Tepolo Tanisila, mālō muʻa e fakakoloa e fehiʻanga ni. Kau ʻikai fakaofo ia. Ko e tō ia mei he fofonga ʻo kinautolu naʻa nau aʻusia ʻa e tāpuaki mo e monūʻia ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tau toe foaki atu muʻa ha pasipasi maʻa Lepolo. Kole fakamolemole pē heni, DJ, ʻai mai pē ha kiʻi veesi ʻe taha ke fakavaha mapa ʻaki e kiʻi foʻi fatongia hoko. Pea tau toki hoko atu. Mālō. Fakamālō atu. Tā ko hono ʻai ia ke kiʻi miniti nounou kae mālie. Ka ke ka toe lele lōloa atu. Sai, tau hoko atu leva ki he lea hono hoko, fefakafeʻi heni ʻa Telesia Maʻasi. Ko e palesiteni ʻa e kautaha ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. ʻA ia ko e ʻiloa ko e Public Service Association, PSA. ʻE meʻa mai ʻo fakakakato ʻa e lea hoko. Mālō. Mālō e maʻu faingamālie, ka ʻoku ou loto pē ke u kau he polokalama ko eni, neongo ko e ngaahi lea ko ē kimuʻa, kuo nau ʻosi fai e fakatapu pea ʻoku ou hūfanga ai. Pea mo e ngaahi lea ko ē naʻe fakahoko ʻe Puipuituʻa mo e lea ʻa e fakafofonga Fale Alea mālōlō. Kuo ʻosi kāno kātoa ʻa e ʻū meʻa ē naʻe ʻai ke u lavelave atu ki ai. Pea ko ia ai, te u lave pē ki he meʻa ko ē ʻoku ʻasi ʻi he polokalama, ko e palesiteni eni ʻo e PSA, pe ko e kautaha ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. Ko Mele, ko e sekelitali ia ʻo e PSA. Pea mou meaʻi pē, neongo ʻeku palesiteni, ka ko e sekelitali ia ʻoku ne fai e ngāue. Ko e tokotaha ia ʻoku ne fua e kanongatāmaki ʻo e ngāue ʻa e kautaha ko eni. Ko ia, tapu ange, ʻoku fai ki ai ʻeku fekau, mo fai ki ai e ngaahi fekau mamafa ke ʻalu ʻo fai. Pea naʻe lava lelei pē ʻe he sekelitali. Ko e meʻapango, ko e kiʻi kautaha foki ko eni, lahi ai e kakai poto, kau ngāue fakapuleʻanga. Ko ʻenau fepaki ko ē mo e sekelitali, ko e taau pē ko e kanititeiti mohu faiva, ko hono tuʻunga ko ē he ako lelei ʻaupito, mo ʻene ʻilo, hangē ko e lave ko ē ʻa Lepolo, pea mo Lolinda, mateuteu ʻaupito. Pea ʻoku ou fakamālō ai ki he kanititeiti, ʻene kei nofo ʻo fakahoko e ngāue mamafa, mafatukituki ko e sekelitali ki he PSA. Kuo fiha ʻene ngaahi faingamālie ia ʻoʻona ki muli mo e ngaahi kautaha kehe. Pea ko e meʻa ʻoku ou faʻa manavasiʻi maʻu pē, naʻa ʻohovale pē kuo ne fakafoki mai lakanga, kae hoko atu ia ki he feituʻu ʻoku ʻi ai e green pastures. Pe ko e feituʻu ʻoku lelei ange ai e meʻa te ne maʻu. Ka ʻoku ou fakamālō pē heni, Mele ʻAmanaki. Ko e ngāue ʻoku ne fai ko e feilaulau maʻa e PSA. Ko e ʻuhinga, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia fie sekelitali. Ko e lakanga ia ʻoku fehiʻanekinaʻi. Koeʻuhi ko e foʻi konga ko ē ʻene kaveinga fika nima. Taʻofi e faihia ʻa e kau taki, ʻa e kau pule, mo ha meʻa pē ʻi he puleʻanga. ʻOku ʻikai ke mālie ia ʻa e kau taki ia, ʻia Mele. Ko e maʻali pē hingoa ʻo Mele, kuo ʻosi hangē ko e Kōviti, ʻosi nekativi pē. Ha taha pē ʻo aʻu ki, naʻa mo e kau kalake māʻulalo, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā. Ka ko e ʻuhinga ko e fatongia faingataʻa ʻo Mele ʻi he PSA. Pea ʻoku ou fakamālō ai. Pea te u fakatātā heni. Naʻe ʻi ai e ʻōfisa ngāue fakapuleʻanga. Tau pehē pē naʻe ʻikai ke ngaohi lelei ʻe heʻene minisitā. Naʻe tuʻu ʻa Mele ʻo fai e ngāue ki ai ke fakatonutonu, fakaleleiʻi, ʻomai e totonu ʻa e tokotaha ko ia. Naʻe iku ai ko hono ngaahi kaungāmeʻa ko ē ʻi he ngāue māʻolunga, naʻa nau fehiʻanekinaʻi leva Mele. ʻO aʻu ai pē ki he ʻaho ni, ʻoku kei pehē pē ʻa e ʻikai ke lelei ia ʻa e faʻahinga ko eni. Ka ko e feilaulau ʻe Mele hono vā, kae fai e meʻa totonu, ko e hakeakiʻi ha kiʻi tokotaha ngāue fakapuleʻanga. ʻIkai ke u ʻai hingoa, ʻosi ʻilo pē ʻe Mele. Mo e lahi pē ʻene ngaahi ngāue lahi, ko au ʻoku ou ʻiloʻi pau. Taimi naʻe lele atu ai he folau, naʻe folau fakataha mo e Palēmia kuo mamaʻo, ʻAkilisi Pōhiva. Naʻe lele ai ʻa Mele mo e sekelitali ko ē Kapineti, ʻalu pē ʻa Mele ia ʻi hono fatongia, ka naʻe kaungā folau ai. Naʻe ʻi ai e meʻa ki he meʻa ko ē ʻa ʻInitonesia ko hono ngaohikoviʻi ko ē ʻi he feituʻu Papua New Guinea. Naʻe hanga ʻe Mele mo e sekelitali Kapineti ʻo fakahoko e tohi mo e lea ʻa e Palēmia ke tuku hono tāpalasia e siʻi kāinga ko eni. Ko e fakahū atu, haʻu e kiʻi tamasiʻi ia ko ē naʻa ne fai ko ē ʻa e lea, hanga ia ʻo toʻo, kae ʻai pē ʻene lea na, ʻoua ʻe fai e lea pehē, ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke tonu ke lea pehē ki he fonua ko Tonga, ʻaonga ia ke fai he ngaahi fuʻu fonua lalahi, felaukafehiʻanekinaʻi maʻa Tonga. Ko ʻene haʻu ʻana toʻo ko ē tuku, ko e laka mai sekelitali Kapineti, poupou kia Mele, ʻa eni ʻoku lau ʻe Lolinda, poto ko ē he lea fakapālangi, toe ʻoatu pē tohi. Ke fakafepakiʻi ʻa e ngaohikoviʻi ko eni siʻi kau ʻInitonesia. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe ʻai meʻa ʻe he Palēmia ʻo fai e lea ko ia. Naʻe ʻohovale ʻū ʻotu motu Pasifiki mo e ʻū fonua lalahi ange, he lava ʻa Tonga ʻo lea ʻaki e meʻa ko ia. Pea naʻe ʻalu ʻo aʻu ki māmani lahi, naʻa nau hanga ʻo fakahikihikiʻi ʻa Tonga, heʻene lea ʻaki e meʻa ʻoku ʻikai ke lava he ʻū fonua lalahi ange ʻo lea ʻaki. Ko e ngāue ia ʻa Mele ke feingaʻi ke fakasiʻisiʻi ʻa e faihia mo e filifilimānako mo hono tāpalasia ʻa e siʻi kāinga, ʻikai ko ha kau Tonga, ko e kau ʻInitonesia ʻoku toe siʻisiʻi hifo ange honau mafai mo honau ivi. Ko e fakatātā ia ki he ngaahi ngāue, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻe ha taha. Ko e sekelitali ʻo e PSA ia Mele. Fefine ʻoku loto toʻa, loto lahi. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ne ʻilo ʻoku hala, te ne fai pē ʻe ia. Te u fakahā pē heni, kole fakamolemole pē kia Mele pe ʻoku loto ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe tuʻu ai e kau ngāue fakapuleʻanga ʻo talangataʻa ki he ʻoua ʻe ō kau he meʻa fakapolitikale, sekelitali e Kapineti, māʻolunga taha ia he kau ngāue fakapuleʻanga, naʻe fai e tohi ki ai ʻo fakahā ki ai ʻoku hala ʻene meʻa ʻoku fai. ʻOku ne fai faʻifaʻitakiʻanga kovi ki he kau ngāue fakapuleʻanga. ʻEne ʻalu ʻo kau ia he kemipeini ʻa e Palēmia mo e paka. ʻOku hala ʻaupito ia he tuʻutuʻuni fakapuleʻanga. Naʻe loto lahi pē ʻa Mele ke ʻai e meʻa ko ia he ʻoku hala. Malele atu leva ʻave e kiʻi tohi ko ia. Ko e kimui ni, naʻe ʻave ʻema kiʻi tohi tangi, tohi tangi pē ʻa e PSA, ki he ngaahi ngāue ko eni ʻoku fai he Palēmia mo e kau minisitā, ʻa e filifilimānako ʻo e ngāue. Mou ʻosi ʻilo kotoa pē. Ko e foʻi meʻa faingataʻa. ʻIlo ʻa e Kapineti, ʻikai ke ha taha ʻe saiʻia ia Mele he foʻi meʻa ko ia. Naʻe loto lahi pē ʻa Mele ke ma ʻai. Koeʻuhi ko e hā? Taʻofi ʻa e faihia ʻa e kau taki ʻa e puleʻanga. ʻIkai ko ha meʻa faingofua, ka kuo ʻosi lava pē ʻe Mele ʻo fai e meʻa ko ia. Ko ia, ko e kiʻi fakatātā pē ia, ko e fefine loto lahi, fefine loto toʻa, ke tuku hono manakoa ia ʻe he kau māʻolunga mo e kakai maʻu mafai mo e kakai ʻoku maheni mo ia, kae fai e meʻa ʻoku totonu. ʻIkai ke ha taha ia faingofua ia he faʻahinga meʻa ko ia. Ka u ka ʻalu ʻai ha meʻa pehē, ʻe fehiʻa e kakai ia au, ʻo tuku ia naʻa fehiʻa meʻa ia ia au. Ka ko Mele ia ʻoku ʻikai ke tokanga ia ki ha meʻa pe ʻoku saiʻia mai ha taha ai, pe ʻikai, ko e moʻoni, mo e totonu, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Mele. Pea ʻoku ou fiefia he efiafi ko eni, ʻoku ou haʻu foki au mei vāhenga tolu. Ko e ngaahi taʻu kuo hili naʻa ma faʻa ō mo Mele ʻo fai e kiʻi kemipeini vāhenga tolu. Meʻapango, ʻikai ke lava Mele. Pea u nofo fakakaukau ʻene ngaahi pōtoʻi ngāue, ngāue lelei. Ka ʻoku ʻikai pē ke fili ia ʻe homau vāhenga. Koeʻuhi ko e hā? ʻA eni ʻoku ou tala atu. Ko ʻene feinga ko ē ke taʻofi e faihia ʻa e kakai māʻolunga mo e kau ngāue pule, ʻo aʻu ki he kau minisitā. ʻOku ou ʻilo ko e ʻuhinga ko ē ke nau fili ai, ʻoku nau fehiʻa ʻia Mele. Pea ʻoku ou fakakaukau, pe taʻu hoko ʻe nofo, ʻikai, taʻu hoko, toe haʻu pē ʻa Mele, toe fili Fale Alea. Tō pē, toe taʻu hoko, haʻu pē ʻa Mele ʻo fili Fale Alea. ʻOku ou tala atu, Tofoa, mou fanongo lelei mai. Kapau naʻe toe foki ange ʻa Mele he taʻu ni, ʻe lava ia. ʻE lava ia mei tolu, he kuo tō folofola ʻEne ʻAfio ki he meʻa ʻoku feinga ʻa Mele ke taʻofi, ʻoku ʻikai ke fakafiemālie ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga lolotonga. Kapau naʻe foki ange ʻa Mele, ʻe fetongi leva e puleʻanga lolotonga, kae hū ʻa Mele ʻo fetongi. Pea ʻoku ou fakameʻapangoʻia Tofoa, mole ʻemau maʻanga ngako mei vāhenga tolu, ka mou monūʻia. Ko mou monū, mou hapo. ʻOua te mou tuku ke tō kelekele, he kuo mou maʻu ʻe moutolu ʻemau konga koula. Fakaʻamu ange naʻe hāʻele mai ʻEiki, ngaahi ʻaho kuo hili, ʻo fakaava e telinga ke fanongo, fakaʻā e mata ke ʻā, pea nau sio ki he fefine ngāue lelei pehē, pea fakaʻaongaʻi. Ka naʻe pango, naʻe lahi e kui mo e telinga ʻikai fanongo, kae mole he ʻaho ni mei he vāhenga tolu ʻemau foʻi siueli. Pea ʻoku ou fakamonūʻia Tofoa. ʻOua naʻa mou hangē ko au, ʻo toki fakatomala ha ʻaho haʻane mole. Ko homou taimi, fakaʻaongaʻi homou taimi. Ko e taha, ko e fefine. Ko e fefine eni. Mou ʻilo hotau mafai kakai fefine, ʻoku tau mafai ke tau hanga ʻo ʻoatu hotau leʻo, ko e leʻo ongo mālie, ongo mokomoko, leʻo afea. ʻAve ʻa Mele ki Fale Alea, ka mou sio ki ai, ki he mafai ʻo e kakai fefine, ʻoku makehe atu pē ia. Te u kiʻi talanoa fakahua pē. Ko hoku hoa ē ʻoku tangutu mai hē. Ko e taimi ʻoku ma lele ai ʻo fai ha meʻa ʻoku fiemaʻu ke fai ha kiʻi alea, te ne teke maʻu pē ia au ke u ʻalu. Pea ʻoku ou pehē atu, ko e hā ʻoku ʻikai ke ʻalu ai koe ʻoku ke poto, ka ke teke maʻu pē au? Talamai ʻikai, ko koe ko e fefine, faingofua ange pē lea ia ʻa e kakai fefine. Pea naʻa ma lele atu he taimi ko eni ʻo e lockdown ni, ke ma lele ki he ma ʻapi ʻuta, ʻoku tuʻu mai e kau polisi he hala he checkpoint. Ko ʻene tuʻu pē pehē mai motuʻaʻoiauē. Naʻa ku haʻu ʻaneafi mahalo naʻe fehuʻi ʻe fā pe nima, pe ko ʻeku ʻalu ki fē, ko e hā e meʻa ʻoku ʻalu ʻo fai, ʻoku hā mai. Talamai, ko ē naʻe fehuʻi atu kia koe. Pea ʻoku ou pehē atu. Pehē mai polisi, ko hoʻomo ʻalu ki fē? Ko au eni ʻoku ou taupotu atu, ʻoku ou tali atu. Ko ʻema lele atu ki ʻuta, fai kiʻi foʻi tokonaki maʻa e fāmili. ʻIo, ʻalu moua, ʻosi. Taha pē fehuʻi, teʻeki ke ʻosi ʻeku tali kuo ʻosi ʻalu. ʻOku ou fakatātā ia. Ko e ʻalu ʻa e motuʻa, fehuʻi ʻe nima. Ko au, fehuʻi pē taha teʻeki ke ʻosi lelei. ʻAlu koe, mahino ia. Mou sio ki ai kakai fefine. Ko e aleaʻi ha meʻa, ko e kakai fefine, tuku ke nau fai e alea. Pea tau falala ki ai, koeʻuhi ko hotau ivi mo hotau mafai. Pea naʻe pehē pē, ko e ʻuluaki mana ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻEiki Huhuʻi. Naʻe fai ia, neongo naʻe teʻeki ke hokosia hono taimi, ka ko e kole ʻa faʻē. Ko e kole foki ʻa faʻē, ʻi he mafu ʻofa ʻo e faʻē, ko ʻene siʻi fakaʻofaʻia he kiʻi kātoanga masiva ʻe fakamā. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻEiki ʻa e mafu ʻo e faʻē ʻene ʻofa. Neongo teʻeki ke hokosia hono taimi, ka naʻa ne fakahoko ʻene ʻuluaki mana, koeʻuhi ko e mafu ʻofa ʻo e faʻē. ʻOku sio mai ʻa e ʻEiki ia, pea ʻoku sio mai mo e kakai ʻoku tau fetaulaki mo alea ki he kakai fefine, ʻoku ʻi ai pē ivi makehe mo e meʻaʻofa makehe ʻia koe mo au ko e fefine. Ko e mafu ʻoku fōlahi, ko e loto ʻoku kātaki. Kapau te tau ʻave ʻa Mele ke ne hoko ko e fefine ʻi he fale, ko e fuʻu kau tangata ko ē ai. Ko e tangutu ʻa Mele te ne fakalelei atu ē, te ne fakamokomoko atu ē, ko hotau lakanga ia ʻi ʻapi, mahalo ʻoku meaʻi pē he kau faifekau ʻa e meʻa ko eni ʻoku ou lave. Pea ʻoku ou fakamālō atu he faingamālie ʻoku ʻomi ʻe Mele ke u haʻu ʻo lave ki he PSA. Ko e taʻu lahi eni ʻemau ngāue, ko e lava ʻemau strike, ko e loto lahi ʻa Mele, mo e fefine naʻe palesiteni he taimi ko ia, ko ʻAivi Puloka. Fefine pē mo ia. Mou ʻilo e mātuʻa tangata, ʻai ko ē ke mau fai ha meʻa, hangē ko ē ʻoku nau toitoi, hangē ko ē ʻoku nau fakapulipuli. Ko Mele ia mo ʻAivi ʻoku tuʻu ki muʻa. Mou sio ki he loto lahi, pea naʻe ikuna ai ʻemau kiʻi tuku ngāue, ʻo maʻu ai ha kiʻi vāhenga. Ko e taumuʻa foki, ke fakaleleiʻi ʻemau vāhenga ke tatau mo e vāhenga ko ē ʻo e ʻū pisinisi ʻi tuʻa, he naʻe māʻolunga ange vāhenga ʻi he ʻū pisinisi ʻi tuʻa ʻia mautolu. Ko e ʻuhinga ia, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko homau mānumanu. Ko e ʻai ke fakatatau, he kuo lahi e faʻahinga ʻoku ō ia ki tuʻa ʻo ngāue ʻi tuʻa, ko e lelei ange vāhenga. Pea sio leva ki ai ʻemau kautaha, ʻo fai e laulau, mo hono saveaʻi, mo hono siofi, ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai e moʻoni, pea mau ngāue leva ki ai. Lahi e ʻū meʻa ia naʻe malava he PSA, ko e ngāue ʻa e finemotuʻa ko eni. Ko ia ai, ʻikai ke u toe loto ke fakalōloa, kuo ʻosi tala mai he ngaahi lea ʻi muʻa ʻa e ngaahi ivi mo e ngaahi mafai ʻo Mele, ʻosi feʻunga, ʻosi feʻunga ia ke hū ki fale. Ko e toe pē eni ʻa moutolu, mou pule. Ko hoʻomou pule ke ʻave homou fakafofonga ki loto. Pea kapau ʻikai ke mou loto ki ai, heʻikai ke hū ia. Kae manatu, manatuʻi ʻene kaveinga fika nima, ko e kaveinga ia naʻe tō folofola ai ʻEne ʻAfio, ʻoku ʻikai fakafiemālie ʻa e puleʻanga ko eni. Kapau mahalo naʻe ʻi ai ha taha ʻi loto ke fai e sivi, ʻe kehe. Pea kapau naʻe tokolahi ʻetau faʻahi mei he toko hiva, ke tau lea atu pea ʻi ai hono ʻaonga mo hono mafai, kei tokolahi pē faʻahi ia ko ē, pea nau pule pē nautolu. Ko ia ai, ʻoku ou kole atu, ʻave ʻa Mele ki loto, ʻoua te mou toe fakakaukau hangē ko e meʻa ʻa e sea ko eni ʻo e fakataha. ʻOua te fakakaukau. ʻOsi hili ʻa Mele he meʻa sivi pea kuo ʻosi mahino. Pea ko au, hangē ko e lau ʻa e faifekau, ʻoku ou tui au ki ai. Mou ʻilo e ʻaho 18, toki hoko e ʻaho 18 ia he uike kahaʻu. Ka kuo ʻosi fai e fili ia mei ʻolunga. ʻOsi fili ʻa e ʻEiki. Ko ia ai, mou fili e fili ʻa e ʻEiki. Fili fakapotopoto. Fili ʻaki e meʻa ʻoku moʻoni. Ko e tokotaha faitotonu, maʻa ʻene moʻui, māʻoniʻoni, fakaʻotua, toki tānaki atu hono ngaahi talēniti, lele ʻi matangi ʻa e ngāue. Kapau te ke haʻu koe mo e ngaahi poto, mo ho ngaahi mētali kehekehe he ako, mo hoʻo lava meʻa, ka ke hū koe, ʻoku ʻikai ke ke maʻu e ngaahi nāunau ko eni ʻoku ou ʻoatu. Faitotonu, maʻa ho loto, māʻoniʻoni hoʻo moʻui, anga fakaʻotua, maumau taimi. Ko e kau faifekau eni, ʻoku kei tō pē ia, koeʻuhi ko e ʻikai ke maʻu e ngaahi talēniti lelei ʻa e ʻEiki. Ko ia Mele, ʻoku ou kiʻi fokotuʻu atu pē Mele. Mei he ʻaho ni ki he ʻaho fili, teuteuʻi ʻe koe koe. Ke maʻa ho loto ʻoua te ke toe ʻita ki ha kanititeiti, pe te ke fai ha faʻahinga meʻa kuo hao kiʻi vahaʻa ki ha taha. ʻAi ke maʻa haohaoa ho loto, laumālie mo e ʻatamai. Ko e ʻEiki ʻoku sio ia kia Tēvita, ke hoko ko e tuʻi, ko e meʻa ko ia. Pea ko ʻene fili ʻau, ne fili pē ia kakai pehē. Ko ia ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he sea mo kinautolu ko eni ʻoku nau fakalāngilangiʻi ʻetau kiʻi fakataha, kau fakamālō he faingamālie Mele ke u ʻoatu pē ʻeku kiʻi poupou mo ʻeku fakamonūʻia, pea ʻoku ʻikai ke u veiveiua au. Kapau te ke maʻu ko e foʻi faaʻi meʻa ko ia, ko e faitotonu te ne hākeakiʻi ha fonua, ko e lau ia ʻa e tohi. Ko e maʻu pē ia Mele, ʻosi. Te ke aʻu koe ki ai, ʻikai ke tau ʻilo foki tautolu e palēmia, pe ʻe hanga ʻe nautolu ʻange ki ha fefine, naʻa nau toe hangē pē ko ʻenau fehiʻanekinaʻi ko ē ʻa Mele, heʻene ngaahi tuʻuaki ʻa e faitotonu. Ko ia, ʻoku ou fakamonū atu pē, tau kamata leva he ʻaho ni, lotu maʻa Mele, pea ʻai ke tonu hoʻo peni, naʻa ʻoatu ha puha moa ia he uike kahaʻu, pea toe hipa hoʻo peni. ʻOua. ʻOku ʻikai ke tau moʻui he mā pē, ka ki he folofola ʻoku tō mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Ko ia pē, mālō. Fakamālō Telesia Maʻasi, mālō ʻaupito ʻa e lea lelei, fai hono fakamaama mai e ngaahi teunga hoʻo sekelitali ʻi he kautaha ko ia ʻa e ngāue fakapuleʻanga. Tangiava, mālō e tokoni fai mai e palesiteni. ʻOku ou tui ʻoku ʻaonga hoʻo takaofi holo pē mo muimui holo pē he palesiteni koeʻuhi ko e ngaahi fatongia maʻa e fonua. Kole ke tau hoko atu ki he ʻaitemi fakaʻosi ʻa e kiʻi fānau ko ia pea mei Koloua, ʻa ʻenau kiʻi foʻi tauʻolunga ʻe taha. Pea lava pē ia, tau hoko leva ki he lea hoko. Mālō. Mālō. Fakamālō atu ki he kiʻi fānau toʻutupu ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana ʻo Koloua. Siʻi mou hoko pē ki he kanititeiti ʻo Vetoni. Naʻe teu foki ʻetau kau lea ʻe fā ki he pō ni. Naʻe pango ʻoku poaki mai e ongo minisitā mālōlō ʻe toko ua. ʻE fakaafeʻi ke na meʻa mai ʻo tō ha koloa. Ko ia ʻe ʻoatu e faingamālie ko eni ki loto fale. ʻOku laveʻi pē ʻoku meʻa heni e kau mamahiʻi fonua, kau poupou ʻo e kanititeiti. Mei Tuʻilokomana, mei Silapelua, mei Tofoa. ʻOatu pē ha foʻi lea ʻe tolu pe fā. Fai ʻaki ha kiʻi lea māfana pē. Kimuʻa pea tau ʻoange ʻa e faingamālie fakaʻosi ki he kanititeiti. Kole pē, ʻoku ʻi ai ha taha ʻe fie. Tēvita Faletau, ʻoku ou pāhia hoʻo fai e meʻa ko e lea ʻi Tokomololo. Meʻa mai, fai ha kiʻi poupou ʻi Tofoa. Ko e kole pē ia ho taki. ʻOku ou fakamālō ʻaupito he maʻu e kiʻi faingamālie ko eni. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko au ko e lea vave pē. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u kau he tuʻuaki ʻo Mele. Naʻa ku teunga au ia ko eni ko e ʻalu ʻaku ia he fai fakataha ʻa Sangster ʻi Tokomololo. Pea ʻoku ui ai, ko e kiʻi ongoongo tōmui eni. Ui ki ai taki ko e koati. Ka ko e meʻa mālie eni, nau fetohiʻaki ʻo felauʻaki he neti. Koeʻuhi, kuo ui e timi ia kuo kau ʻa Sangster, ka ʻoku ʻikai ke fie kau ia ai. Taha eni e meʻa ʻoku ou fakaʻamu au ko e lea moʻoni pē ʻaku. Fiemaʻu ke ʻi heni e kanititeiti ko ē ʻa e vahe fitu. Ko au ko ʻeku, ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi hoku loto. Fiemaʻu ke holomui ha tokotaha. Kae ʻai ha tokotaha, kae kātoa ki ai e kolo ni, ka mou maʻu, he ko e monūʻia ko ia, faʻo kotoa heni. ʻO ʻikai ke hangē ko ia ko e naʻe maʻu ʻe Haʻa Teiho. ʻI ai honau fale, ʻi ai honau ʻōfisi, ʻi ai ʻenau meʻalele, kapau ʻe pehē ʻo maʻu eni. Ko e hā hono faingataʻa, ke mou maʻu kotoa e ʻū tāpuaki ko ia, pea mou faʻiteliha heʻetau paʻanga fakavāhenga. Mou sio ki he meʻa ko eni, ko ʻetau paʻanga fakavāhenga, lahi e tukuakiʻi e kau ʻōfisa kolo. Ka naʻe nofonofo pē ia he kiʻi ʻōfisi ko ia. Faʻifaʻiteliha ai pē ia kiʻi tama ia, ʻikai ke tau kau he ʻinasi he palau, ʻikai ke tau ʻinasi he paʻanga taki 5000 pe 6000 ʻa e vāhenga. Tau nofo pē ʻo tukuakiʻi naʻe ʻomai, hala fakalelei, pule pē ʻa e fakafofonga, ʻoku ou fokotuʻu atu. Mou fili ha taha, he ongo ua heni. ʻIkai ke kovi ia. Ko au ko ʻeku nofo ko ē, naʻa ku kau au ko e tokotaha ngāue fakapuleʻanga au. Talanoa Telesia, he hā mo e hā. Meʻa ʻoku fiemaʻu fakamaau totonu. Naʻa ku kau au he taki he ō ko ē ʻo feingaʻi e kau Siaina he meʻa ko e hikihiki ʻa e koloa. Taimi ni, ʻosi toʻo meʻa ko ia he hopo. Ngofua e lāunga, ʻikai ngofua e hopo ia. Ka naʻa ku kau au he vili taʻeʻunua, fakaʻilo, he tau pehē, ko e hā hono ʻaonga ʻa e meʻa ʻoku ui ko e mark up. Pea ʻi ai ʻetau price control, hala fakalelei ke ʻaonga ia he fonua ni. Ko fē lao ko ia? ʻOku pule pē nautolu ia. Fefine ni, fiha ʻene tohi he Facebook ʻa, ʻoku ou faʻa lau mai au ki ai. Mele, fai pē fili ʻapongipongi ka ke kei taukave pē maʻa e totonu. ʻE fēfē hano, hangē ko e lea ʻa Telesia, hono fehiʻanekinaʻi koe. ʻOku ou anga foki au, he naʻe pehēʻi au. Tokotaha au naʻe ʻi Siaʻatoutai. ʻIkai ke ʻomai haʻaku meʻa ia mei ai. Lava lelei tuli au he siasi. Ko e hā, faitotonu. ʻOku ou tatau au mo e tokotaha ko ē. Tatau ai pē ia. Meʻa mahuʻinga pē, ilifia pē kia Sihova naʻa fehiʻa ia kita. Kau tama, mou ʻilo e fanga kiʻi falekoloa Siaina ko ē ʻi heni Tofoa. Ō pē ʻo ʻio ʻio, ko e suka ʻoku kei paʻanga ʻe taha mo e sēniti. 250, ʻa e ʻaonga ʻa e leipa, ʻoku ʻosi tafoki nautolu ʻo kau pea mo e kakai ʻo mi. ʻOfa ange nautolu he kakai kau Siaina ʻia tautolu. Mele, kapau te ke hū, ʻoua pē ʻe ngalo, kei fai pē ʻofa ʻi he kakai. Ko au, naʻa ku ngāue fakapuleʻanga. ʻIlo ia he vale mo e poto. He naʻa u taʻaki au he meʻa kotoa pē mei ha ngaahi fale pehē. Mou ʻilo, ko ʻete fai totonu he puleʻanga ʻe tuli pē kita ia ai. Fai hala tuli pē ia. Kehe pē ke te fai e meʻa tatau mo honau loto. ʻIlo ia ʻe he taki ko eni. ʻIlo ʻe Telesia. ʻIlo ia ʻe ʻoatu e kakai ke laungaʻi koe au. Hanga ʻe Maʻafu ia ʻo ʻomai e ʻaki ʻo tī. Toe ʻomai e ua. Tuli mei he siasi. Ui ʻe Maʻafu, haʻu koe ke ta siasi. He ko e siasi ia ko ena ʻoku fai tuli ia. ʻAho fitu, hala. Ko e ʻuhinga ko e teunga pē ai, mau Sāpate mautolu he ʻaho ni. Faʻa pehē mai e kakai ia, hei, ʻaho fitu pē ka ke inu kava. Kou talaange, he naʻa ku ʻalu tui, naʻa mou tuli au, ʻeke, pe ko e hā e ʻuhinga hono tuli au mei he siasi ko ia. Ko e fai totonu ʻe tuli pē kita ia mei he lea. Kou fokotuʻu atu au Tofoa. Mou ʻai ke ua ngataha. ʻO kole ki hē ke fakafoki mai ia. Ka ʻikai, holomui koe Mele. ʻAi ha taha. Ko e pau ia. Ko e hā e ʻaonga ʻetau lotu, kae ua e fakafofonga mei heni. Fā ē, mou pehē ʻe maʻu ʻe ha taha. Ko ʻeku tui fakapapau, ʻoku ʻafio e ʻEiki heʻetau nofo. Pea ʻoku tau lea fakapalōfita he ngaahi ʻaho ni, ʻai pē ha tokotaha. Tuʻu ʻo ngali Taniela he faʻahi ʻa e lelei. Kou tui fakapapau, ʻe lōloa ʻetau lau ʻatautolu ʻalu ʻo hā, ʻalu ʻo hā. Feingaʻi e tekeʻi ke ʻalu ki Fale Alea. Toki fai e fakakaukau mo hono sivi ha meʻa. Kou kau au he mamahiʻi he naʻa ku loto au ia ke u fili Fale Alea mei Tōmololo. Naʻe ʻosi ʻai mo ʻeku tōpiki ʻaku ai, mo ʻeku meʻa ke ʻai. ʻE kumi ʻemau ʻū palau, kumi mo e vakapuna. Niʻihi kou nofo honau ngaahi hoa ʻi muli, puna pē vakapuna ʻo ʻomai. ʻIkai ke lava ia, ʻoku ʻikai ke lava ko e fakakaukauʻi pē paʻanga e puleʻanga. ʻOku ʻi ai e paʻanga ʻoku te ʻilo, lava ʻe Linda ʻo kumi mai. Lava ʻe Mele ʻo ʻilo. Lava he tangata mālōlō ko eni. ʻOku fiha ho kelekele heni. Tō ha konga kelekele, ʻave ʻo fakatau. Kātoa kau tama ko eni, ʻoku ʻi ai hotau ngaahi mālohinga. Tau ʻunu ʻo fakataha, kae teke tau fakafofonga. Sio kapau ʻe maʻu ʻe Mele, ʻe maʻu ʻe Sangster, he ua ko ē heni. ʻE ʻomai e ʻōfisi ki heni. Mou sio fakaʻaho ki ai. ʻIkai te mou toe hanu he ʻai sima. ʻIkai toe hanu he ʻai palau. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku fai, fetaupuipuiʻaki pē. ʻAi ke mahino ko hai ʻoku tonu ke kau. He kapau naʻe ʻai au, kou talaange ki Tōmololo. Kapau naʻa mou fili au, ha meʻa ʻe hoko. Te tau tuʻumālie, ʻe ʻai ʻeku fakaʻuli, ʻe ʻai ʻeku hā. Kātoa pē paʻanga ko ia, nofo ē. Ko mou kata he te mou fili ʻa Mele. Kātoa, naʻe ʻalu ange ʻa Mele ki Tōmololo, kou lea ai. ʻAlu ki Pea, kou lea ai. ʻŪ meʻa tatau pē. ʻIkai toe ha meʻa taha kou muimui ai ʻa Mele. Ko e tauʻi pē meʻa ko e faitotonu. ʻOsi ʻilo ʻe Mele au, naʻa ku faʻa kē au mo ia he lolotonga e ngāue. ʻOhovale pē he pea, te u ʻalu atu ʻo kau hoʻo kiʻi lea hoʻo kemipeini, talamai ʻe Mele, ʻalu koe ʻo puna koe mamaʻo, fekau pē ʻa Sane ke haʻu. Ko pea, ko Sane ko au pē ia. Mele, ko hoʻo ngaahi talanoa ko ē, ʻoku ʻuhinga ia ʻeku manako ai ʻi hoʻo kaveinga. Kau hoʻo fanga kiʻi kaveinga ʻau he kaveinga ʻoku mahuʻinga. Mahuʻinga ki he fili. Pea ʻoku ou tui ko e ʻofa pē. Ko e ʻofa pē te ne lava. He ko e hā e ʻuhinga? Moʻoni e lau ʻa Solomone. Naʻe maʻu au he kakai ʻo e kolo taʻu. Pea ku lavea, pea kapau te mou sio ki hoku ʻofaʻanga, pea mou tala ki ai, ko mahaki manatu au. Mele, hanga ʻo malangaʻi pē ʻe koe ʻa hoʻo kaveinga ko e ʻofa. He ko e ʻofa, fai ai e tau lahi. Ka ko e ʻofa, ko e ʻOtua ia. He naʻa ne lava ia liʻaki ia, kae hoko hotau fakamoʻui. Te u lava au ʻo holomui, kae ʻomai ʻetau fakafofonga ki Tofoa ni. Pe ko Mele, pe ko Sangster, ʻoua te tau felauʻaki, kae ʻomai ki heni. he ʻoku hala tokomololo. ʻE maʻu ha niʻihi pehē ni mei tokomololo. Pea naʻe ʻomi ʻo fakalahi mo moutolu, te tau uini kitautolu. Ka ko e uini ko ia, ʻomi ʻo tuʻu lotoloto heni. He ʻoku kaveinga ʻaki e Mele ʻOfa, pea ʻoku heni Palesiteni mālōlō, ʻo fakamoʻoni ki heʻetau talanoa ʻoku fai. ʻOku moʻui ʻa e ʻEiki, ʻe afe mai. Afe mai ʻo feʻao mo au. Ko koe ʻa e fetuʻu ngingila, ko e koloaʻia au, ka ne u masiva. Ko e moʻui tuputupuʻa, ka naʻa ku hoko pē ʻo pekia, koeʻuhi he ko e fetuʻu ngingila. Mele ʻe hoko koe ko e fetuʻu ngingila. Ka kapau te ke hoko ki he ngaahi fakaʻamu, ko e tala ko e palēmia, pe ko e hā, ʻoku lava pē ia. ʻE lava pē ia hangē ko e lea ko ē naʻe fai kia ʻAna. ʻAna, ʻoku ke puke, talaange ʻe ʻAna ia kia ʻĪlai, ʻikai. Kona pē hoku loto ʻoku, ko e fāʻele ʻa Penina taʻemali. Kae hala au mo e tama, ʻoku ou mali au. Talaange leva ʻe he palōfita, te ke fānau pē koe. Hangē ko e ui ʻo e pō ni, fānau ʻa Samiuela. Mele, te ke monūʻia koe, he ko hoʻo kaveinga ko e ʻofa. Ko e ʻofa ko ia, hangē ko eni, Tofoa. Sio, mau tokolahi mai mei Tokomololo. Pea ʻoku mau ʻomi ko eni ʻo poupou atu Mele. Fakamolemole kau kia Halea, ʻoku ʻikai ke ngali fie poupou atu. Ka ʻoku ʻafio e ʻOtua. Tau fakamoʻoni, ko e meʻa fai mau kiʻi mamakava. Niʻihi ko ē naʻe fute ko ē he fakafofonga he ʻaho Tūsite. Nautolu pē eni ʻoku toe ʻomi. Kaikaila, te mau fili ē, naʻe ʻuluaki ʻalu ange ʻa Feleti, Tūsite. Pulelulu ʻa ʻEmaloni. Tuʻapulelulu ʻa Sangster. Kakai tatau pē, tau fili, tau fili. He loi ʻene pehē ʻi fau. Kau ia he meʻa malaʻia ko e loi. Tuku ā ʻetau lohi ʻaki Mele. Siosio he fofonga e kakai ko eni. Mahalo ko moutolu pē ʻe fili. ʻOku mā e niʻihi he naʻa nau kaikaila. Pehē pē ʻaho ʻetau fili. Ko e poupou atu, pea naʻa ku fakatalanoa au mo Mele pea u talaange meʻa e puleʻanga. Faingataʻa pē ko e talanoaʻi e puleʻanga. He siʻisiʻi pē tokosiʻi ia naʻa nau sio ai. Ko ʻemau tuku ngāue, Mele naʻe ʻā ʻaho mo poʻuli. Faingataʻa e kiʻi kau fili ko eni. He ko e fili kotoa, meimei ko e kau mastermind ia ʻi he tuku ngāue. ʻIa Mele, ʻia Vuna, ko hono tokoua, ʻia Piveni, ʻi ai pē mo e TV ʻa Sangster. Kātoa nautolu, faʻo kotoa pē ʻi Tongatapu 7. Ko hai te tau lohi ʻaki? Kotoa nautolu, naʻa nau tānaki kotoa ki he 60, 70, 9, 80. Mau ʻinasi ai. Taha ngāue fakapuleʻanga kotoa pē, naʻe ʻinasi he tāpuaki mo e monūʻia ʻo e ʻā fuoloa. Naʻa ne feinga ʻo aʻu ē ki heʻene hopo tuʻo fitu. Pea ne fakaʻilo e kau minisitā lolotonga pē ngāue. Sio ange, pea Mele tuku ā mo hoʻo mole paʻanga, mole taimi. Fai pē ʻa Mele ia. 2018, kapiteni ia he ako māʻolunga ʻa Tonga ni, Mele. Ko fē kau talatuki? Fānau ia ʻa Mele. ʻIkai ʻoku ne ʻalu he taimi ni e fānau ko ia, ʻe fakaʻata kitautolu he fua ʻetau fānau. Te ke utu ʻi heni pe utu ʻi hē. Ka ʻilo pē ia he ʻEiki siʻo mateaki Mele ʻoku fai. Moʻoni e lau ʻa e Kelēsia, siʻi hola mei hē, hola mei hē. Ke feinga pē ke fili. Te ke moaloʻoa ki he moʻoni, ka ʻoku pule pē māfimafi ʻo e ʻEiki. Ko u talamonū atu taʻahine. ʻOku lahi pē kau kakai fofonga lelei ange ia ʻia koe. Ka moʻoni e lau ʻa Solomone, ke mahulu hake koe ʻi ha toe taha pē. Naʻa mo hoku ʻofaʻanga, kei ʻova pē koe. He ʻoku ke tokāteline fakataha mo e ʻEiki, hangē ko e meʻa ko ia ʻoku ʻiate au. Ko u ʻofa atu Mele, pea ko u tui pē, ʻoku heni mo hoku hoa, ke ma kaungā fakafofongaʻi ʻIlonga ha meʻa ʻoku lelei, meʻa pē ia te tau kumi ki ai. Fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai siʻa lea ʻoku ʻikai ke lava ʻo makupusi ʻa e fiefia ʻoku te fakamatala atu. Mele, houngaʻia ʻaupito. He naʻe kau ai au, kau ai hoku hoa, kau ai e fānau. He hiki vāhenga, hangē ko ē naʻe lau ʻe Telesia. Kapau naʻa te 4000 he taʻu ko ia, punakaki pē ʻo 8000. Kapau naʻa te 8000, hiki fakalaka pē ʻo 10000 tupu. Mau fā ki he 10000 tupu. Fēfē kau hū foʻou he taimi ni? ʻIkai ke misi nautolu ki ai. Ne fai e tangi, ne fai e feilaulau. Mele, salute atu. Moʻoni ʻaupito. Ko e tokotaha koe naʻa ke feilaulau ki he meʻa ko ia. Pea neongo pē siʻi hono viki ko ē, toki hā he ʻaho 18, ko e ʻEiki ʻoku tau. Pea ʻoku ou tui fakapapau, ʻoku pehē pē ʻemau loto mo ʻemau fakaʻamu. Tofoa, tau feingaʻi e mēmipa Fale Alea ke nofo he kolo hau ni. ʻIlonga ʻetau kehekehe, tokolahi ʻetau kau lēsisita, kae ʻave ia maʻa e fonua kehe. Ko hā tautolu? Pea kapau ʻoku ʻikai, mou fili ange pē moutolu au. Kau feinga au. He fili, ʻikai, lava pē ia. Neongo ʻoku tāpuni mai, lava pē ia. Ko u kole fakamolemole atu, Faifekau Mālōlō, pehē ki he Palesiteni. Leveleva e malanga. Kae tau. Fakamālō, mālō muʻa Tēvita Faletau. Mālō e lea fakalotolahi. ʻO meʻa pē ʻoku kiʻi fuaʻa ai, ko e toki ʻalu ʻo fakalaumālie he siasi ʻAhofitu. Ka ke fakakina holo ko hotau siasi. Muʻa, ē? Ia mālō pē siʻi kei kātaki ʻa Sane ʻia koe. Ka neongo ia, fakamālō atu he koloa kuo tuku mai ʻe Haʻofanga. Kole atu kei faingamālie pē tau, ia kiʻi lea ʻe taha pe ua. ʻE poupou pē. Ia tā pē ʻi Tofoa. Siʻi fakaʻofa mo ē. ʻAlo. ʻI mālōlō e kōmiti kae lea e kau poupou. Kumi mai ta foʻi meleni ʻa taua ke. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Mou sio mai pē moutolu he tuʻu ko eni ʻoku ngaungaue ko ē ke tuʻu maʻu. Ko u pē lau ia. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e foʻi faingamālie ko eni kuo ne ʻomai, fakapuna he māfana. Ko e mālie ia he ngaahi lea. Ka kuo ʻosi ia. Ko e lea ʻaku ia ʻo ʻAlinui ki he sea ʻo e kōmiti. Ko e lea, ko ʻetau fakapapauʻi ai pē he pō ni. Ko u tui ko ʻetau kau tangutu ko eni, kuo mou ʻosi hangē pē ko au, ko e lea ko eni naʻe toki ʻosi. Kuo ʻosi fakapapauʻi ko e peni pē ʻoku toe. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu ko e lea, fakapuna he māfana. ʻOsi e ngaahi meʻa ia, koula mo e siliva ko eni kuo huaʻi ʻa kitautolu, mo e foʻi taiamoni ko eni. ʻO e fakafofonga. Fakafofonga ko eni, maheni pē au mo ia. Taimi naʻe ngāue he Commodities Board, ko ʻate ko eni ʻi Havelu. Pea naʻa ku ʻilo pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻai ia ʻe au ke mahino, ʻoku ma maheni ko. Ko e foʻi kaveinga ko ē ʻaku tuʻu he pō ni, ko ʻeku peni ʻaku, kuo ʻosi hanga ʻe au fakapapau. Pe tatau ai pē ia Tofoa, pe ko ʻetau pehē ko hai ʻe ʻalu. Ko ʻetau nofo ko eni kuo tau ʻosi ʻilo. Pe tau mai hā ko te ke ʻilo ko ʻeku fili, pe ko e hā. Ka ko au mo e ʻEiki, ʻafio ʻEiki he tuʻu he pō ko eni. Mele ʻAmanaki, ko e poupou lahi ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki kiate koe. Ko ʻeku kole pē ʻaku ia Tofoa, ko hoʻo peni, ko hai ʻe tuʻu ai, Tūsite. Fakapapauʻi ai pē ko ē he pō ni, pea ʻoku ou tui au ko e meʻa ko eni kuo ʻoatu kuo ʻosi tangutu kotoa Tofoa. ʻAi ʻoku ʻi heni ko ho loto. Ko e peni, Mele ʻAmanaki number 5. Ko ia, tau ʻave fefine ni ke ʻalu. ʻIkai ke hakenga loto ia ʻiate au, kia Sēsitā. Ka ko e laumālie ia ʻoku ʻiate au he pō ni. mo e lotu naʻe fai he faifekau. Ko e meʻa kotoa pē, ko e meʻa ia ē. ʻOku ou tui moʻui ko ia, ko e toe pē ke mau pehē Mele, Mele ʻamanaki fika nima, Tongatapu fitu, kau ʻave fefine. ʻOku ou ʻofa, Tofoa. ʻOku ou tuʻu pē ʻo haʻu ʻo sio ko e ʻikai ha Tofoa ia ʻe haʻu ʻo lea. Neongo ʻoku ou ʻilo ʻa ʻElina, ʻe haʻu ʻa ʻElina. Pea ko e ʻuhinga fakapuna he māfana. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu ki he kau faifekau. Kae ʻumaʻā e kau kakai kotoa pē ʻo Tofoa ni. Kae ʻumaʻā siʻi kāinga mei Pea mo Tokomololo. Ko e lea ia. Ko e peni. Tau fakapapauʻi ai pē ʻa Mele ʻAmanaki he pō ni. Ko e mohe ko ē he pō Mōnite. Ko e pō Tūsite, ko e fili. Ko e mohe ko ē, ko e lea ko ē ʻa e fefine ko ē. Ko e mohe ko ia ke fiemālie ui mai, ʻikai te ke fakatomala. Ko e ui mai ko e meʻa, naʻa ke fakatonu kia Mele ʻAmanaki. Ko hoʻo fiefia ka ke mohe fiemālie. Fakafetaʻi ʻEiki, ko tonu e fili. Leva e malanga, ʻofa atu. ʻAlo, ʻAna Paula. ʻIa, taha mai Pea. Mālō. Tapu mālie Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakatulou atu, hūfanga he talamalu ʻo e fonua mo e lotu, kae ʻatā ki he finemotuʻa Tailoa ko eni ke fai ha lea māfana. Mele, ʻofa lahi atu kiate koe. Ko e tuʻunga ko ē ʻemau lele mai mei Pea, ko e kaunanga ko eni, naʻa ne fai e ngāue fakaofo homau kolo, ki he tuʻunga finemātuʻa fefine. Naʻe niʻihi ē, ko e meʻa ko eni naʻe ʻikai ke mau ʻamanaki mautolu ia ʻe kanititeiti, fili kanititeiti Fale Alea mei. Naʻe fai ange e ngāue ko eni ke tokoni ki he kakai fefine, ʻa ia ʻoku nofo ʻi, ʻa mautolu ʻoku nofo ʻi ʻapi taʻengāue, ke mau lava ʻo fai pē ha ngāue ke mau moʻui ai mo homau fāmili. Ko e ngāue maʻongoʻonga naʻe fai he kaunanga ko eni. Pea ʻoku talaloto fiefia e kau fefine ʻoku ou lava mai mo ia mei Pea he pō ni. Talu ʻene tupu, ko ʻene haʻu ʻana mei Talafoʻou, mali mai ki Pea. Teʻeki ai ke poto he lālanga pe ko e tutu, pe ko e kokaʻanga. Pea ʻoku ne talanoa fiefia he ʻaho kotoa pē ʻene lava e ngāue ko eni. He ʻikai toe fakatau taʻovala ia maʻa ʻene fānau fefine mo ʻene fānau tangata. Kuo kaniseli atu e ngaahi meʻa pehē, pehē ki he kokaʻanga. Ko e ngāue maʻongoʻonga naʻe fai he kaunanga ko eni. Toki fai kimui e kanititeiti ia ka naʻe ʻosi fai e foʻi ngāue ko eni ia ko ē. Pea ne hanga ʻo kole ʻemau tokoni ki he ngaahi puleʻanga. Pe naʻa mou meaʻi, naʻe fai ʻemau sou fakafonua ko e kokaʻanga mo e lālanga. Ko e ngāue ia ʻa e faʻē ko eni. Pea ko au ia mo hoku loto, ʻoku ou loto ke ʻi ai ha fefine ke hū ki he Fale Alea. Ke ʻave leʻo e kakai fefine. Manatuʻi ko e kakai tangata, te nau pē nautolu ʻoku ʻikai ke nau fuʻu tokangaʻi tautolu ia ke ʻi ai ha meʻa kau ki he lālanga, pe ko e kokaʻanga. Ko e meʻa tuku fonua ʻa Tonga pea heʻikai toe tuku. Ke tau fai ki he fale tuʻi, houʻeiki, meʻa fakasiasi, meʻa fakafāmili, meʻa fakafonua. Ko e ngāue fakafonua eni ʻe fai. Ka ʻoku faʻa tuku noaʻi pē foki tautolu ʻe he mātuʻa tangata. Tuku ʻikai ke nau siʻi tokanga nautolu ki heʻetau ngaahi fatongia ko ē. Poupou lahi au ki ha fefine. Ka te u kau fakataha au mo e tuʻi. Fili ha fefine ʻoku fakapotopoto. Tali e ʻEiki, nofo lelei he fāmili, maʻu mo e ngaahi nāunau ʻoku ʻosi fakanāunau ʻaki he ʻEiki. Ko e ʻofa pē te ne lava. He ko e ʻOtua ko e ʻofa, te ne lava e meʻa kotoa pē. ʻOku ou tui ki he kaveinga ko eni ʻoku ke tuʻu ʻaki ko e ʻofa pē. ʻOku ou faʻa fanongo he letiō, ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē, ʻoku filifilimānako, pea hā, pea hā, ngaahi felauʻaki pehē. Pea u nofo pē ʻo fakakaukau ka pe ko e hā. ʻAho ʻe taha ʻoku ou lele atu au ki kolo, pea u lele au ʻi he feituʻu. ʻIkai te u tala atu au ko e talanoa ko eni te u fai ke mou ʻilo pē moutolu e feituʻu ko eni. Takatakai hake he feituʻu, ʻikai ke faʻa huʻunga ʻalu au ki ai. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga ʻeku ʻalu ai. Kāinga, ko e feituʻu ko eni, ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ai ko e kanititeiti ʻoku lolotonga ʻi he feituʻu ko eni. Fakaʻofoʻofaʻia au honau hala puleʻanga. Lele atu pē hala puleʻanga, fetaulaki mo e saituoka. Sio, sio tau ia. ʻOku maama ʻi kolo. Hala kotoa pē ʻoku tanu. Ko e pati siʻi ke ʻape ʻa meʻa ke ha kiʻi hala pehē ke ʻange ki Pea. He ʻalu ko ē ki ʻuta mo e ngaahi hala he kolo, ʻe lava pē ke moho ha ʻumu he ngaahi fuʻu luo ko ē he loto kolo. Ka u sio pē, ʻoku ou fakamoʻoni leva ki he faʻa tālanga ʻoku fai ko ē ʻi he letiō. ʻOku ʻi ai pē ngaahi palopalema pehē ʻoku hoko. Taimi ni mou ʻosi ʻilo ia pea mou meaʻi ʻe moutolu. Ka ʻoku ʻikai ko ha talatalaaki. Ka ko e ʻuhinga ia ko ē, tā neʻineʻi ke mamahi finangalo e tuʻi, fakaʻofaʻia lahi au he Tuʻi ʻo Tonga. ʻIkai ke ne kei lava, ʻoku kota hono loto, hono finangalo ʻi he ʻofa ki hono kakai. Mou fili fakapotopoto Tonga. Ko e ʻaho ni, Tofoa, Pea, Tongatapu 7, fili fakapotopoto. Fili ʻa ʻofa, he ko e ʻOtua pē te ne malava e meʻa kotoa pē. ʻE tōnounou te ne fakakakato. Pea ko e ʻofa ʻoku ʻikai kaʻanga ia ha taimi. Ko e fefine ni, kuo ne taau, fokotuʻu atu, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Fakamālō lahi ki he fakafofonga ko ē pea mei Vaikopuna. Mahino ʻoku tau ofi pē kakato, ʻoku lave pē au ʻalu ke māʻuloloa. Ka ʻoku fakalata pē ʻetau feohi. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he lea fakaʻosi ʻe fai, lea hono hoko. ʻOku ou kiʻi fie talanoa atu pē ki he anga ʻemau fekauʻaki. Ko e sea ko ē kōmiti kemipeini ko ē ʻa Mele, Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. ʻOku fili ia ʻi Haʻapai tautolu, ʻosi meʻa atu pē ia. Fili au ʻe Mele ke tokoni ki he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō. ʻOku ou fili au ʻi Tongatapu 2. Pea ʻoku fifili, ʻe haʻu pē ʻa Mele ʻo kole mai. Talu pē ʻosi ʻemau feinga paʻanga naʻe fai ʻi Tofoa ni, ʻa e Kolisi Tutuku Tonga High School. Pea naʻa ku ongoʻi e kole ko ia. Ko e motuʻa ʻoku sētuata he siasi ko eni ʻo Tofoa. Mahalo ko e taʻu eni 13, 12. Naʻa ku ngāue fakapuleʻanga, Potungāue Fonua, naʻe lave pē ki ai ʻa Tēvita, taʻu ʻe 30. Pea u mālōlō mei he ngāue ʻo fakalele pē ʻeku kiʻi private consultant, taʻu eni ʻe 15. Taʻu eni ʻe 45 ʻeku ngāue, vāofi, mo e ʻū meʻa kotoa pē ʻa e puleʻanga. Ka ko e ʻuhinga pē ia ʻe taha naʻa ku tali ai e fakaafe ʻa Mele. Laveʻi pē au, naʻe ʻi ai taimi naʻa mau fononga holo mo Sēsitā. Ka ko e ʻuhinga lahi pē ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ko homa Kolisi Tutuku tatau. ʻUhinga lahi pē he naʻa ku nofo ʻo fai hono ʻanalaiso ʻo e kau kanititeiti kotoa ʻi Tongatapu 7 mei Tofoa ki Haʻateiho. Pea ko ʻeku tānaki tuʻunga, ko e lelei taha eni kiate au. Ko e lelei pē ki he motuʻa ni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kauhala taha mo hoku kāinga ʻi Tofoa ni. ʻUhinga pē ko e taukei ʻoku ou ʻi ai, ʻoku ou tui pē ʻe tonu pē fakafuofua. Ko e lelei taha eni he kau kanititeiti ʻa Tongatapu 7. Naʻa ku laveʻi pē au ʻi he tuku ngāue, naʻe ʻikai ke u kau he tuku ngāue. Ka naʻa ku laveʻi ko e talu e kamata mei ai mo e ngāue fakapolitikale ʻa e fefine. 2005 ia. Pea tau lau mei ai. 2021, meimei taʻu ia ʻe 16. ʻOsi matuʻotuʻa he ngāue fakapolitikale ʻa e fefine. ʻI ai e kau fefine kuo nau monūʻia hū ki he Fale Alea Tonga. Kae maʻu pē ia ʻi he hū he ngaahi faingamālie kehekehe. Naʻe kau ai ʻa e fakafofonga mālōlō ko eni kuo meʻa atu mei Vahefonua Niua. Kau ai e kau minisitā ʻoku ou fakaʻapaʻapa kotoa pē ki ai. Ka naʻa nau toki ō pē ʻo ako politikale ʻi loto Fale Alea he ʻaho naʻa nau kamata. Ko e monūʻiaʻanga ia kiate au, pea hangē mai naʻa ku fili fitu. Koeʻuhi pē ʻoku ou ongoʻi ko e lelei taha eni. Kapau ʻoku pehē ʻa e hakahaka ʻa e fefine heʻene kiʻi taʻu ʻe taha pe ua ʻene ngāue fakapolitikale, fefefu taʻu ʻe 16. Fēfē e fuʻu faʻahinga taukei ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku afe mai ai ʻo tali ʻe koe. Faʻa lea mai pē mātuʻa homau siasi, ʻalu ki fitu ʻo longoaʻa ai. ʻAlu ki ua, ʻoku ʻikai ke ke kau koe he lea ʻi fitu. Pea ʻoku ou tala pē, mou tuli ʻa e motola mei Tofoa. Koeʻuhi ko e moʻui ʻoku ʻi Tofoa. Naʻa ku ʻeke ange ki he kanititeiti, naʻa ke ʻi fē? Naʻa ke ʻi fē ke haʻu au ʻo fekanititeiti? Ko e tali ko ē naʻe ʻomai he kanititeiti, Vili, neongo ko e taʻu eni ʻe 30 tupu hoʻo nofo heni, taʻu pē eni ʻe tolu. Taʻu eni ʻe 37 ʻeku nofo ʻi Tofoa ni. Talamai ʻe he kanititeiti, taʻu pē eni ʻe tolu ʻeku ʻi Tofoa ni. Ko e faʻahinga laumālie ʻiate au, neongo ko e kiʻi taʻu ʻe tolu, ʻoku ou mateaki tatau pē mo e fuʻu taʻu ʻe 37 ko eni ʻoku ke nofo ai. Pea mei he tau tui tatau mo Tofoa ke kumi haʻatau fakafofonga. Ko e ngaahi femeʻaʻaki ʻe fai. Ko e fakahinohino ia kuo ʻomi ʻe Tofoa, ʻoku ʻi ai hotau faingamālie ke maʻu ha fakafofonga. Kapau pehē ʻetau fehuʻia pe naʻe ʻi fē, pea ʻe tuku e taʻu ʻe tolu, ka tau ō tautolu ʻo fili he kakai ia ʻoku teʻeki ʻaho ia ʻe taha ʻi he kolo ni. Ke tau fakafuofua pē e fehuʻi. Ko e pē ʻoku ou fakaʻamu ke hangē ko e ngaahi poupou kuo fai, tau fakafoki mai. He ʻoku tau maʻu Tofoa fitu ʻa e ivi mo e mafai mo e tokolahi ke fai ʻaki e fatongia ko ē. Fakaʻapaʻapa pē au ki he toenga e kau kanititeiti. Ka ʻoku kei tuʻu pē hoku loto, ko e lelei taha eni ʻi he toko ono ʻoku teu ke veipā ʻi he ʻaho tapulelu. Ko ia ʻoku ou puke faingamālie ko eni, fakaafeʻi atu e kanititeiti Mele Teusive ʻAmanaki. Afe mai ʻo fakakakato ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Mālō. ʻEiki, folofola mai. ʻEiki, folofola mai. Ko e ʻofa pē te ne lava. Ko e ʻofa pē ʻetau ʻamanaki ʻaki. Ko e ʻofa pē te ne ʻomai ʻa e fakamaau totonu maʻa kitautolu. ʻEiki, folofola mai. Te u kole pē muʻa ke fakatapu ki he ʻAfio ʻe Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kau taulaʻeiki. Fakatapu atu ki he Tanoʻa, ki he ngaahi fakafofongaʻi tamai. Pehē ʻa e fakatapu atu kimoutolu ngaahi fofongaʻi faʻē, kae siʻetau fānau. Kae tuku pē muʻa ke fai ha kiʻi fakapōtalanoa fakaʻosi atu kiate kimoutolu. ʻI he pongipongi ni, naʻa ku lele atu ai ʻo ʻaʻahi ki he taha e kau fineʻeiki vaivai toulekeleka ʻo Tofoa ni. Ka ko e fineʻeiki naʻe tupu mei he feituʻu naʻa ku nofo ai ʻi Kolofoʻou, Sia ko Veiongo, hanga hake pē ki Palasi ʻo ʻUngatea. Taimi ko ē ke u ʻalu atu ʻo ʻoatu e kiʻi pepa, talamai ʻe ʻUngatea, Mele, fili au ʻia koe. ʻOsi fanongo au ʻi he letiō hoʻo ngaahi malanga. ʻOua te ke toe hela he fakamatala mai kia au. Fielau he ʻoku ke ʻilo pē koe mei Kilisi Tahi, ʻange 20 miliona. ʻAlu ki ngātai, 20 miliona. ʻAlu ki he ngoue, 20 miliona. Kau taulaʻeiki, kae ʻumaʻā e fakatahaʻanga ʻo e pō ko eni. Kuo mou ʻosi meaʻi ʻe moutolu ʻa e kaveinga ngāue ʻa e finemotuʻa ni mo hono fakaikiiki. Pea ʻosi pē ʻeku ʻalu ko eni kia ʻAʻahi ki ʻAungatea, pea u lele atu ki he sea ko eni ʻo Tuʻilokomana ke ma kiʻi talanoa ki hoku puipuituʻa. Talaange au ke haʻu ʻo tala ʻeku tamai mo ʻeku faʻē mo ʻeku ako, haʻu ia lea he meʻa kehe. Ka ʻoku fakaofo pea ʻofa ʻi he taimi kotoa pē ʻi he lea lelei naʻe fakahoko mei he Tuʻilokomana e puipuituʻa finemotuʻa ni. Fuʻu māʻolunga ia. Fuʻu māʻolunga ia ki he finemotuʻa māʻulalo ko ē. ʻA ia ko ē ke u haʻu pea pehē mai ʻa Lolinita Kao, Mele, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke ke lea ai he pō ni? Pea fakalongolongo pē ke u lea ange ki ai. He kuo ʻosi. ʻAho ni kuo u nofo pē ʻo fakakaukau pe ko e hā e meʻa te u lea ai. He ko e pō kotoa pē, ʻi Tofoa ni, ʻi he TV, ʻi Pea, ʻi Tokomololo, ʻi Haʻateiho. Meʻa tatau pē ʻoku ou lea ki ai. ʻA ia ko ʻoku mahino ia, maʻuloto ia ʻe ʻUngatea e meʻa ko ia. Talamai ʻe Lolinita, ʻai ke ʻata kiʻi fokotuʻu. Pe te ke toki lele koe he hala ʻo lī he kapa veve, ka ʻoatu pē haʻo kiʻi fokotuʻu. Ka ko e hā haʻo meʻa ke ke ʻomai kia mautolu ke mau foki mo ia mai pē ka no mate. Hā e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke mau foki mo ia he pō ni? ʻOmi pē ngaahi foʻi kano mate. Pea fakalongolongo pē. ʻOku ou tui e kiʻi falani ko eni ʻoku tui he kōmiti. Mahalo ke ke fiemālie ʻa e taʻahine mei he Tuʻilokomana. Heʻikai ke u lea ange. Ka u nofo pē eni ke sio ange pe ko e hā koā ʻene meʻa ke tala mai kiate au. Toe pehē mai pē ʻa Lolinita, te u tala atu e meʻa te ke lea ai. Te u fokotuʻu atu. Lea ho hingoa. Lea he ʻamanaki. Hangē ko ē naʻe fetalanoaʻaki homa ʻatamai ʻa maua. ʻIkai ke ʻilo ʻe Lolinita ia naʻa ku ʻosi fakakaukau ki ai. Ka ʻoku ou fakafetaʻi pea u fakamālō kia Lolinita ʻi hono toe fakamālohia ʻoʻoku ke u lea ʻi he meʻa ko ia. Ko e pō ni, Tofoa, ko e pō ni, Vaikopuna, ko e pō ni, Tuʻilokomana, Silapelua, mo Loto Haʻapai. Ko e pō ni, ko e ʻaho pē ʻo e fakapapau. Ko e ʻaho pē ʻo e tukupā ʻa ʻetau ngaahi ngāue ʻoku tau fai. Ko e ʻofa pē ʻa hotau ʻamanakiʻanga he pō ni. Ko e ʻofa pē hotau ʻamanakiʻanga he pō ni. ʻE lava ai ke tau ʻamanaki ki ha fakamaau totonu ʻa e Fale Alea pe ko e puleʻanga. Ha ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ʻe fakahoko he Fale Alea. Ha ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē ke fakahoko he puleʻanga. Ke fiefia ai e kakai ʻa Sihova. Ko e ʻofa pē hotau ʻamanakiʻanga. Naʻe ʻi ai e ngaahi palopalema vivili ʻe tolu naʻa ku faʻa malangaʻi. Pea ʻoku ou ʻilo ʻe au mou ʻosi meaʻi kotoa ia. Ngaahi palopalema ko eni tofuhia pē ʻi vāhenga tokataki fitu. Pea mo e toenga ʻo e vāhenga ʻe 17 ʻi Tonga ni. Pea te u kiʻi liliu siʻi ke ʻi ai ha kiʻi kano mate ʻa e kiʻi palopalema ko ē ʻe tolu. Ko ʻetau ʻamanaki ke tau moʻui lelei, moʻui fuoloa. Raki. Ua, ko ʻetau ʻamanaki ke maʻu ngāue ʻa e tokotaha kotoa, tautautefito ki heʻetau fānau tupu. Tolu, ko ʻetau ʻamanaki ke ʻi ai ha kakai pea mo ha kau taki faitotonu. ʻOku ou liliu ʻa e ngaahi palopalema ke hoko ko ha fanga kiʻi kano mate hangē ko ena ʻe loto ko ena ʻa Loni Taki ai. Fakaʻamu ange fefine motuʻa ni. ʻAi hotau mafu ke fōlahi, tofoa. Hangē ko e ui ko ena ʻe fai ko ē mei he kiʻi tangataʻeiki mei he Tuʻi Lokomana. Fakafoki mai. Fakafoki mai ʻa e fakafofonga ki tofoa. ʻI heʻeku lele takai holo ko ē ʻo fai e kemipeini, talatalanoa mo e finemātuʻa, ʻi he kokaʻanga, ʻi he lili paʻanga, ʻi he lālanga, aʻu hake ki he faikava. Ka ʻi ai ha palopalema naʻe tatau kotoa pē. Ko e loto mamahi he ʻikai ke aʻu mai ʻa e tokoni paʻanga vāhenga ke toe lahi ange mei he meʻa naʻe ʻamanaki ki ai ʻa Tofoa. Naʻa ku talaange kia nautolu, ko hono faitoʻo taha pē. Fakafoki mai ʻa e fakafofonga ki Tofoa ni. ʻOku ma tokoua pē ʻi Tofoa ni. Fai ʻe koe CV. Hai ʻa maua ʻoku taau ange ki he Fale Alea. Fakaʻapaʻapa lahi ki he tuongaʻane, kaungā kanititeiti. Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻamanaki ki ai ʻi Tofoa? Ko ʻeku sio ko eni he sitatisitika ʻi he fili ko eni ko ē naʻe toki ʻosi he taʻu ʻe tolu, fili hono tolu. Fili pē 2010, maʻu he kaungā kanititeiti ʻa e fili Fale Alea. 2011 naʻe ʻi ai e meʻa naʻe hoko, vote of no confidence. Pea kolosi ai ʻa ʻetau fakafofonga ki he tafaʻaki ʻe taha. Ko e lavea ʻa e loto ʻa e kakai ʻo Tofoa. Naʻe hilifaki e meʻafua he 2014. Neongo ʻene tokotaha, kae ʻave ʻa e fakafofonga ki he kolo kehe. Ko e loto ʻo e tangata he taimi ʻoku maumau ai, lavea ai, holo ai ʻa hono fika. ʻI he fili Fale Alea 2017 naʻe toe tokotaha pē. Toe holo hifo ia ʻi he fili ko eni 2017. Holo ia mei he 2014. Tofoa. Fuʻu loto mamahi pehē ai. ʻOku ou kole ʻa Tofoa, fakaleleiʻi homou loto. ʻAi e ʻofa ʻi homou loto. Faitoʻo ʻa e lavea naʻe ʻi homou loto. Ka mou fakafoki mai ʻa e fakafofonga ki Tofoa ni. Neongo ʻoku ma tokoua, ka ko kimoutolu pē te mou lava fai e ngāue ko eni. Ke fakafoki mai e fakafofonga ki Tofoa ni. Ko e ʻaho ni, talu ʻeku ʻā he 5, fai kiʻi fakataha he ʻinitaneti mo e kau kanititeiti fefine he 6, mau toki tuku pē mei hoko 9. Hoko atu ai pē ʻeku lele takai holo he ʻaho ni mo ʻeku fakakaukau pē ki he ngaahi meʻa ko ē ke u lea ko ē ki ai. Tā mai ʻa e MC kiate au, kei fē ia eni? Ko au eni ʻoku ou lele atu, taku ma mei fetaulaki pē. Ko e savea eni ʻa ʻetau kōmiti kuo lava. ʻOku ou fiemaʻu ke ke ʻalu mo e savea ʻa e kōmiti ke ke lau he taimi ko ē ʻoku fai ai ʻetau hoʻo lea. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ʻa au ke fai e lea ko eni. He kuo ʻosi kātoi ʻe kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku fakaʻamu ke u hū ʻo fakahoko. Ka kuo fai tuʻutuʻuni ʻa e tokoni sea ʻo e kōmiti, pea kuo pau ke u talangofua. Kau ka hū ki loto ʻi Fale Alea. Tokoni, ko e hā hoʻo tuʻutuʻuni ʻe fai ange mo e sea mo e kōmiti te u kei talangofua haʻamou tuʻutuʻuni kau ka hū ki Fale Alea. Ko ʻetau ʻamanaki ke tau moʻui fuoloa ai, moʻui lelei ai. Nounou pē, ʻoku ʻi ai e lao naʻe toki faʻu ki he meʻatokoni, ke ne fakaivia ʻa e maʻu mafai lahi ʻi he meʻatokoni. Ko e lao eni te ne solova e palopalema ko ia. Talu hono tali e lao ko eni 2014. Pea naʻe kau e finemotuʻa ni hono faʻu e lao ko eni, ko e tafaʻaki ia ʻoku ou ako ki ai ʻi he meʻatokoni. Talu hono faʻu ʻe mautolu ʻi he 2005, naʻe toki tali he 2014. Mei he 2014 ki he 2021 eni, teʻeki ai ha meʻa ia ʻe fai ke fakamānavaʻi ʻa e maʻu mafai lahi ki he meʻatokoni. Ko e foʻi solovaʻanga pē ia kae lava ke tau moʻui. Fakamānavaʻi ʻa e sino ko eni kae fai e ngāue ki ai. Ko e Potungāue Moʻui, nau toki ngāue nautolu he taimi tau puke ai. Ko e foʻi lao ko eni ʻe ngāue ia ke taʻofi ʻetau puke. Ko hono ua, ko ʻetau ʻamanaki ke maʻu ngāue ʻa e tokotaha kotoa. Pea naʻa ku hanga ʻo fakaikiiki atu e langa fonua ʻoku ou ʻamanaki ko ē ki ai. Ka te u ʻoatu pē eni ʻa e ngaahi sekitoa ʻoku ou fanongo ko eni he fiefia ʻa e finemātuʻa, taau ke fai langa fonua. Mo e tō folofola ʻEne ʻAfio naʻe pehē mai, Tonga, tau langa ke lato ʻa Tonga ni. Pea tau toki ō atu ki mui. Feingaʻi ke kakato ʻa Tonga ni. Pea neongo ko hoku malaʻe e tafaʻaki meʻatokoni, ʻe kau pē mo e ngaahi tafaʻaki kehe. Fiemaʻu ke langa ngoue, lolotonga pē ʻoku lelei e ngoue, ʻe kei fiemaʻu pē ke kei langa pē. Toutai, tauhi monumanu, ʻoku ou fanga fakatapu. Kokaʻanga e kakai fefine, lālanga e kakai fefine, pea mo e ngāue fakameʻa. ʻOku faʻa tokangaekina pē he puleʻanga ʻa e ngāue ʻa e houʻeiki tangata. Houʻeiki fafine, ko e kiʻi foʻi konga he kiʻi foʻi pai ko ē ʻa e puleʻanga, siʻisiʻi ʻaupito ʻene ʻomai kia kimoutolu. Pea ko e meʻa ia ko ē naʻa ku fokotuʻu ai, ʻe kei langa pē ʻa e ngaahi tafaʻaki ko eni ʻa e houʻeiki tangata, pea ʻomai mo ha paʻanga ke fakaivia ʻaki kimoutolu. ʻA ia naʻe lave ki ai ʻa Ungatea. Paʻanga 2 miliona, 20 miliona, 20 miliona, 20 miliona. Ka naʻa ku hanga ʻo vahevahe ia he ʻuhinga ko e 300 miliona ko ē ʻoku fai ʻaki ko ē tanu hala. Kapau ʻe tuku hono ʻave silini ko eni ʻo laku e maka ki he vai, haʻu e ʻuha toʻo atu. Mai silini ko ia ki heni. Taki 2 miliona e sekitoa ko eni ʻe fitu naʻa ku lave ki ai. Fitu ʻaki ʻa e fefakatauʻaki ko ē he veʻehala. Ko e 14 miliona pē ia. Ko e anga e langa fonua ʻa e fonua kotoa pē. ʻUluaki langa fakalotofonua. Pea tau toki hoko atu ki muli. Kei toe pē ʻa e 160 miliona. Kapau ʻe lava e ngāue ko eni, fiemaʻu e 100 mei he 260 miliona ʻave ʻo tāʻaki ʻetau nō mei Siaina. Fiemaʻu ke ʻave ke tāʻaki e nō. Tā ko e lahi pē e silini ʻa e puleʻanga. Ka kapau ʻe ʻave 20 miliona ki he kau lālanga, ʻave 20 miliona ki he kau kokaʻanga, ke nau ngāueʻi e silini ko ia ke fai ʻaki ʻenau ngāue, ʻe toe lahi ange silini ʻe hū mai. Ko e langa fonua fakafonua ia. Ko e homework ko ē naʻe ʻomai ko eni ʻe he MC, maʻu ki savea. Mele, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke langa pē ʻa Tonga ni, pe ko e vāhenga Tongatapu 7. ʻai mo kiʻi langa tofoa. Pea ko e kiʻi savei ena ʻe fakahoko. Fiemaʻu ke fai tokonia ʻetau ngaahi pisinisi. Saveaʻi ʻoku ʻi ai ʻetau kiʻi pisinisi heni ʻe taha, taha ua ʻi Tofoa ni. Fiemaʻu ia Tofoa ke tau ʻalu kotoa ʻo ngāueʻaki. Ko e kamata ia ʻo e fakaivi ia. Heʻikai ke tau tali ki he puleʻanga hangē ko e vahevahe ko eni naʻa ku talanoa ki ai. Te tau kamata ʻetau ngāueʻaki ʻa e ngaahi pisinisi ko eni. Pea ʻoku mālie ia he pisinisi ko eni ʻa Tofoa. ʻOku ʻi ai e ʻōfisi lao, ʻōfisi lao ʻa Ane, pea mo Ane Mailangi, mo Fatahi Vaihū, pea mo Hiva Tātiua. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi ʻenisinia fakameʻalele, ʻa Sione Filiai, pea mo Paula Tamale. ʻOku ʻi ai pea mo e ngāue fakapēnolo, Pēnolo Pita, ʻa Maama mo Vete. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi angavaʻe ʻa Maikolo Kolo. ʻOku ʻi ai e kau tahalanga ʻa e Ofa Construction. ʻOku ʻi ai ʻa e ngāue fakakasitomu ʻa Sēmisi Lea mo hono hoa. ʻOku ʻi ai mo e meʻavaʻinga tēpile hoka ʻa ʻUsaia Fifita. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi kiʻi fakamāketi, vesitapolo mo e meʻakai he veʻe hala pea mo e ngaahi fea. Hangē ko e kiʻi pisinisi ʻa ʻElina, ʻElina Feleni, ko Siua Piliu, mo e tokolahi kinautolu ʻoku nau nofo ʻi he veʻe hala. ʻOku ʻi ai mo e money transfer, Nikua Finance. ʻOku ʻi ai pea mo e kautaha ko eni ʻa e MC ki he tafaʻaki fakakelekele. Pea mo e kautaha uta meʻa tokoni atu ki muli, ʻa Manuofetoa. Tofoa, naʻa ku talaange ki he MC, ʻosi lea ʻaki ʻe au eni ʻi Pea, Tokomololo, Haʻateiho, ʻa ʻenau ngaahi kautaha ko eni ʻanautolu. Ko e fakaʻamu, tau ō ʻo ngāueʻaki ʻa e ngaahi pisinisi ko eni ʻi Tofoa ni. Pea tau feingaʻi ke toe sai ange ʻa ʻene sēvisi. Ka naʻa ku talaange ki he MC, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi kautaha ʻe taha ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu maʻa Tofoa. Talamai ʻe he MC, ko e hā? Kou talaange, talu ʻeku hiki mai ki heni, ʻoku ʻi ai e fuʻu pua Tonga hoku ʻapi. Pea ʻoku matala mo toʻulu pē he taimi kotoa. Pea u fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai e pua Tonga he ʻapi kotoa pē, meimei ʻapi kotoa ʻi Tofoa ni. Pea u fakakaukau pe naʻe tō ʻakau kakala ʻa kinautolu naʻe muʻa mai ki Tofoa ni. Pea u talaange ki he MC, te tau extract ʻa e namu lelei ʻo e pua Tonga, hoko atu ki Heilala pea mo e Langakali. He ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻakau pehē ia ʻi māmani. Naʻa mo Haʻamoa pe ko Hauaiʻi, ʻoku nau ʻosi lava e ngāue ko eni. Ko e ʻakau ko eni ʻe tolu ʻoku tuʻu pē ia ʻi heni. ʻE lava ia, lava lelei. He ko e meʻa ia naʻe ʻalu e finemotuʻa ni ʻo ako ki ai, ko hono extract, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻalu ai e masters, ʻa e vanillin, pe ko e namu lelei ko e vanila, mei he foʻi vanila. Pea ko e fanga kiʻi ngāue pē ia ʻoku faingofua. Pea ko e talu ʻeku nofo mo ʻeku sio, fakaʻofoʻofaʻia, kuo ʻosi heni pē pua Tonga ia lahi. Ko e talanoa, tau kamata ʻa e langa fonua ʻi heni ʻi Tofoa. Polisi fakakolo. Naʻa ku lava atu, fai ʻemau kiʻi faikava mo e polisi fakakolo Sipailā. Naʻe ʻi ai ʻenau kole, Mele, ka ke hū atu pea ke manatua mai kimautolu kau polisi fakakolo. Ke ʻi ai haʻamau kiʻi sēniti ʻoku sai ange ʻi he kiʻi foʻi mā mo e kiʻi foʻi kapa huʻakau ʻoku ʻomai kia kimautolu he taimi ni. Pea ʻoku tō lelei mai pē ʻa e kole ʻa e kau ʻōfisa kolo kiate au. Ko ʻeku ngāue ko ē he PSA ke sio ki he lelei ʻa e kau ngāue. Pea ko e ngāue ia ʻoku mou fai ko e ngāue mahuʻinga. ʻŌfisa Kolo, kimuʻa pea u hū atu au ki Fale Alea, tukupā e kōmiti ʻe fai e ngāue ke fai tokonia ke toe lelei ange hono fakaivia ʻa e kau polisi fakakolo. Pea ka mou ka fili au, Tofoa, ke u hū ki loto, te u ʻalu ʻo tauʻi ke ʻai ha vahe ʻa e ʻōfisa kolo, ʻa e kau polisi fakakolo. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻoku taau ke ngāue taʻevahe. Ko e kau meʻa pē ko ē ʻi fale ko eni, pōpula, ko nautolu pē ʻoku taau ke nau ngāue taʻevahe. Sai pē ngāue ʻofa, ka ko e ngāue ia ʻoku aʻu ia ki he taʻu kakato. Pea ko e ʻalu atu eni ia pe ʻe ʻosi e Kōviti fakakō, ʻe siʻi kei nofo pē kau polisi fakakolo ke tokangaekina ʻa e malu mo e hao ʻa hotau kolo. Ko ia kuo tau tukupā kau polisi fakakolo, ʻe ʻi ai e tokoni ʻa e kōmiti kiate kimoutolu, pea toki hū e finemotuʻa ni ki Fale Alea. Te u tala pē meʻa ko eni kau polisi fakakolo, pea mou tokoni mai ki hono fili ʻoʻoku. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻi Tonga ni ʻe lava te ne tauʻi ke maʻu hiki ha vāhenga ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. Finemotuʻa ni pē. Tuku kehe ange 60, 70, 80 ko eni ʻi he tuku ngāue ʻoku lave ki ai e kau ngāue fakapuleʻanga tutuku. 2010 naʻa nau hiki vāhenga peseti 10. Ko e cost of living adjustment ia pe ko e COLA. Taimi ko ē ʻoku hiki ai ʻa e koloa māʻolunga, fiemaʻu ke hiki hake mo ʻenau vāhenga. 2014, naʻe toe ʻange ʻenau hiki vāhenga peseti 6. Aʻu ki he 2015, toe ʻange mo e peseti 5. ʻOku toe ʻenau peseti 9 ke ʻoange. Ko e kē lahi eni, kau taki lotu, ʻa ʻemau kiʻi ʻōfisi pea mo e kau taki ʻo e puleʻanga. Pe ʻe ʻomai koā ʻa ʻenau hiki vāhenga pe ʻikai. ʻOsi ʻoatu ʻa e fakamatala kuo lele ki ʻolunga ʻa e totongi ʻa e koloa, ʻoku justified ke ʻoange ke hiki ʻenau vāhenga. Toe peseti 9, ka ko e tō ʻa e Kōviti, pea mau pehē, talamai ʻe he poate, Taʻahine Fuhu kiʻi mālōlō ai. Kau polisi fakakolo, ko au pē te u lava ʻalu ʻo tauʻi mo fuhuʻi ke ʻi ai haʻamou vāhenga. He ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻosi fanongo pē au ia, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ʻi ai ha vāhenga. Taimi naʻa ku kei ʻi Kolofoʻou ai, naʻe ʻikai ke u kau au he kōmiti ko eni ʻa Kolofoʻou. Puianga Vaea, Meʻa Mavaea, Mele Haʻo kau he kōmiti ngāue. Ko u lele atu ʻo kau he kōmiti ngāue. Meʻa pē naʻa ku ʻuluaki hanga fuofua ai, ʻai ha vahe kau polisi fakakolo. Pea ʻai e vahe. Naʻe aʻu pē ʻo 100 tupu, 200, ʻa e vahe ʻa e polisi fakakolo. Pea ʻomai ʻenau silini kofi ʻanautolu ʻo faʻo he silini vāhenga. Pea nau vahevahe ai pē nautolu mei he silini vāhenga. ʻAi fiefia ʻa e tokolahi ʻa e kau ʻōfisa, ʻa e polisi fakakolo. ʻO ʻalu pē kuo hū e kiʻi siemu. ʻAlu e kiʻi siemu ʻo talaange ki he kau polisi fakakolo, ʻoku mou ʻiloʻi koā ko e 10,000 ko ena, ko e ʻuhinga ke ʻomai pē ia kia tautolu. Pea ko e meʻa naʻe hoko, ʻikai ke fakakaukau e kau polisi fakakolo e meʻa ko ē ʻe hoko. Nau vilitaki pea ʻange ʻenau 10,000 ki heʻenau ʻakauni. Naʻe māhina pē taha pea ʻosi. Pea nau toe hanga mai, ko fē ʻemau vahe? Ko e vahe ena naʻe ʻoatu. Ka ʻoku ʻikai taau ia ke tau hanga ʻo ʻai ha kakai mahuʻinga pehē ke nau ngāue taʻevahe. ʻAmanaki lelei mai, kau polisi fakakolo. ʻAve e finemotuʻa ni ki Fale Alea, ka te u fai e ngāue ko ia. ʻIkai pē maʻa kimoutolu ʻi Tofoa ni, ka kau polisi fakakolo ʻi Pea, kau polisi fakakolo ʻi Tokomololo mo Mataliki Fisi. kau polisi fakakolo ʻi Haʻateiho, mo e kau polisi fakakolo ʻi loto Haʻapai. Te u ʻoatu ʻa e ʻamanaki ko ia ange kimoutolu. Pea mo Tonga ni kotoa, kau polisi fakakolo he vāhenga ʻe 17 ʻi Tonga ni, kuo pau ke ʻi ai ʻenau vahe, kapau ʻe hū e finemotuʻa ni ki he Fale Alea. Fakaʻosi ʻa e kiʻi homework naʻe ʻomai kiate au. Fiemaʻu ke fakaivia ʻa e ʻōfisi ʻo e ʻōfisa kolo. Naʻa ʻosi lave pē au, ka ʻoku toe fiemaʻu pē kōmiti ke ʻomai ke ʻoatu. Ka ʻi he fōtunga kehe. ʻAlu Mele ki Fale Alea, pea ke ʻalu ʻo fakalao ke ʻai ha puleʻanga local. Pe ko e local government. Fiemaʻu ke fokotuʻu ʻa e puleʻanga fakakolo ko eni, faka-local ko eni, pe ʻi he vāhenga, pe ʻi he fakakolo. Ko e ʻōfisi ia ʻo e ʻōfisa kolo ke fakaivia ha paʻanga pē mei he puleʻanga ʻomai. ʻAi mo haʻane kau ngāue, tuku ki ai. ʻAi mo haʻane meʻalele, ke ʻalu holo ai. Pehē pē mo e kosilio fakavāhenga, fakaivia kinautolu. Pea ko e hā ʻenau meʻa ʻe fai, nau tokanga nautolu ki he langa fakalakalaka ʻo e kolo. Ngaahi meʻa ko ē naʻe ʻosi lave ki ai he kemipeini, ʻa e tanu hotau hala ke toe sai ange. ʻA e ʻai haʻatau falekoloa fakakolo. Ko e ngaahi ngāue ia ke tau sio ʻa e mahuʻinga ko eni ke fakahoko ʻa e local government. ʻOku ʻi ai e ngaahi lao lalahi ʻoku ʻosi sio ʻa e finemotuʻa ni, ko e hā e ngaahi lao ko ia ke liliu. Ka ko e lao ʻoku mahuʻinga ia ki he finemotuʻa ni, kau ai ʻa e lao ko eni ke hū ʻo liliu. Ko e lao ko eni ko ē ʻe taha ʻoku ʻi hoku loto. ʻA e lao ko eni ki he anti-corruption, naʻe lave ki ai, taʻofi ko ē faihia. Ko e meʻa ʻoku kei faingataʻa ai e ngāue ke taʻofi faihia. Pea ʻoku kei ʻitengia mai au he kau taki ʻe talaange ko ē ʻe taʻofi ʻenau faihia ʻoku fai. Ko e teʻeki ai ke fakahoko ʻa e foʻi lao ko eni ko e anti-corruption, pe ko e tauʻi ko ē ʻo e faihala. ʻOsi paasi ia 2010. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ia ʻe loto lahi feʻunga ke ʻomai ha silini ke fakamoʻui ʻaki ʻa e ʻōfisi ko eni anti-corruption. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko ʻenau ngāue, tefitoʻi ngāue ʻanautolu ʻe fai, ko hono siofi pē ʻa e kau taki. Fakaʻamu au ke fakahoko e ngāue ko eni he ʻosi helaʻia hono siofi e kau taki mei tuʻa. Fakaʻamu ke hū ki loto, fokotuʻu ʻa e Anti-Corruption Commission ke nau ngāue nautolu ki ai. Pea tau fiemālie ki ai. He ʻoku ou ʻilo ʻe au, ʻe ofiofi ia hono aʻusia ʻa e vīsone ʻa e finemotuʻa ni ki he fakamaau totonu. ʻOku ou tui pē kuo ʻova ʻa e ngaahi foʻi kano mate ia ʻe tolu naʻe fakaʻamu ʻa Lolinitā ke ʻoatu maʻa kimoutolu. ʻOku ou fie fakaʻosi atu pē ʻeku lea ʻo ʻoatu e kole fakamolemole kiate kimoutolu. Tofoa, hangē ko ia naʻe fai hono lave kimuʻa. Fakamolemoleʻi e finemotuʻa ni ke u haʻu ke u tuʻu ke u fakafofongaʻi kimoutolu, neongo ʻoku ʻikai fuoloa ʻeku ʻi heni. Kae ʻomai hoʻomou ʻamanaki kiate au. ʻOmai hoʻomou falala kiate au he kau atu ʻa e ʻEiki kiate kimoutolu. Ke u ʻalu ʻo fakahoko ʻa e meʻa naʻa mou faʻa mamahi ai. Ke u ʻalu, ke u hanga ʻo langa hotau kolo. Ko kimoutolu ʻoku pole, Tofoa. He ʻoku toko tolu e kau tama ia ʻi Haʻateiho. Pea ko moutolu te mou fai e fili maʻamoutolu. ʻOku ʻi homou ʻaofinima ke mou fai e fili fakapotopoto ʻa e meʻa te mou fiefia ai ke fakafoki mai ʻa e fakafofonga ki Tofoa. Ko e ua e kole fakamolemole. Ko e siliva mo e koula, ke te maʻu e finemotuʻa ni. ʻIkai ke u maʻu au ha foʻi maka ke u ʻavatu ʻo tanu e hala homo poloka. ʻIkai ke u maʻu ha sēniti feʻunga ke u ʻai ha shopping ke u ʻalu atu ʻapi maʻa kimoutolu. Pe ko ha puha moa, pe ko ha mā pakupaku, pe ko ha meʻaʻofa maʻa hoʻomou fānau. ʻIkai ke maʻu e finemotuʻa ni. Ko e meʻa pē ʻoku maʻu e finemotuʻa ni, ko e ʻofa pē. Ko e ʻamanakiʻanga ia ʻa Tofoa, pea mo Tongatapu 7, pea mo Tonga ni fakalūkufua, ko e ʻofa pē te ne lau. Ka u ka hū ki Fale Alea, ʻe lahi ange meʻi moa ʻe ʻomai maʻamoutolu mo e foʻi maka ʻe ʻoatu kimoutolu, mo e puha mā pakupaku ʻe ʻoatu kimoutolu. ʻE tanu hotau hala, pea valitā ke ʻoua toe keli he ʻuha. ʻE ʻai ʻetau fale koloa fakakolo, tau ō fakatau mei ai ʻetau puha moa mo e hā fua e ngaahi meʻa. Kole fakamolemole Tofoa. Siliva mo e koula, ʻikai ke maʻu e finemotuʻa ni. Ko e ʻofa pē. Kole atu pē hoʻomou ʻamanaki mai hoʻomou falala ki he finemotuʻa ni. Fakaʻosi pē kole fakamolemole. Kau taulaʻeiki, Tofoa, Vaikopuna, Tuʻi Lokomana, Sila Pelua, mo Lotu Haʻapai. Naʻa kuo ʻi ai ha ngaahi lea mei he finemotuʻa ni tō mamafa kiate kimoutolu ʻi he taimi ko eni ʻoku ke pehē. Fakamolemole ia. Ko e anga pē ia ʻa e mamahiʻi ngāue ʻa e finemotuʻa ni. Ko e ngaahi faʻē tupu mei he finemotuʻa ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku mou ʻilo, ʻoku ʻikai pē ke toe mavahe honau leʻo ʻanautolu ia mei hono ui ʻoʻoku mo ʻenau lea mai. Faʻa taku ʻo pehē, ʻikai ke fua e lango mei honau fofonga. Ko e mokomoko honau leʻo. Ka nau ka ʻita, ʻe kiʻi mokomoko pē. Taʻeanga fēfē koe ia? Kuo ke lava koe ʻo lea hake ange ʻo lea pē ʻo kaila mei heni ʻo aʻu ki Palasi. Kaila mei heni ʻo aʻu ki Haʻamonga. Kaila mei heni ʻo aʻu ki Haʻatafu. Naʻa ke tuku tupu koe mei hē. Naʻa ku talaange, meʻa ko e ʻalu ko ē ʻo mali ki Niua mo toe folaha. Ka ko e kole Tofoa, faʻahinga Tongatapu 7. Kapau ʻoku ʻi ai ha lea kuo tō ki tuʻa mei he finemotuʻa ni, fakamolemole ia ange au. Fakaʻosi pē ko e ʻatu pē ʻa e kole ʻa e finemotuʻa ni. Tukuange ho kuohili. Kapau ko ha taha ke sio ki ho kuohili. Ko e ʻofa pē naʻa ne lava ke ne tautau he ʻakau ke fakamaʻa ʻeku hia mo hoʻomo hia. Tau sio ki muʻa. Tau sio ki muʻa Tongatapu 7. Ki he ngaahi ngāue lahi ʻoku fakaʻamu ʻa ʻEne ʻAfio ke tau fakahoko. Ki he ngaahi ngāue lahi ʻoku fakaʻamu ʻe he kau taulaʻeiki ke tau fakahoko. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fānau mo e kahaʻu ʻo Tonga. ʻOmai pē ʻa e ʻofa ʻoku ke sio mai ai kiate au. ʻE haʻu pē hoʻo sio ʻaki e ʻofa ʻo tau mai ki hoku mafu. Fetaulaki ʻetau ʻofa. ʻE kole atu pē. Tātātaha ke hao Fale Alea ha fefine. Pea ʻoku ʻikai ke toe hela ke tau fakamatala ʻa e ngaahi ʻuhinga ko ia. Ka kuo taau pea tokolahi e kakai fefine lelei ke nau hū ki Fale Alea. Ko e ngaahi fai tuʻutuʻuni pē, tapu ange pē mo e houʻeiki tangata ʻi Fale Alea. Meimei ko e ʻalu e patiseti ki he ngāue pē ʻa e houʻeiki tangata. Ko e toko tolu ko eni Fale Alea fefine ʻoku tau fanongo, kuo langa e Fale Lālanga, Fale Kokaʻanga, ʻi he ngaahi ngāue ko ia. Ka ne ʻikai e toko tolu ko ia, huanoa ka toko nima, toko ono ʻa e houʻeiki fafine ʻi Fale Alea, ʻe lahi ange ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ke lelei e community. Kole atu pē, tofoa, ko moutolu ʻoku pule. Ngaahi faʻē, kau kokaʻanga, kau lālanga, ko moutolu ʻoku pule. Fili e finemotuʻa ni ke u ʻalu maʻa kimoutolu. Tatau pē ki Pea, Tokomololo, Haʻateiho mo Loto Haʻapai. Ngaahi faʻē, tau fengāueʻaki. He poupou mai e houʻeiki tangata kiate kitautolu ke ʻave au ki Fale Alea ke fakahoko e ngaahi ʻamanaki ko eni ʻoku fai hono lau atu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, pea pehē e ʻofa ki he kaungā kanititeiti ʻi vāhenga Tongatapu 7. Mo e ʻamanaki lelei kiate kimoutolu mo e lotu te tau fai, ke tau fai ha fili fakapotopoto te tau fiefia kotoa ai. ʻOfa lahi atu. Mālō. Mālō, fakamālō ki he kanititeiti, ʻoku ko e ʻomai hono kotokotoa ʻa e nāunau, mo e ʻilo, mo e taukei, feinga ke fakakakato ʻaki siʻene tātuku fatongia kemipeini ʻi he teu ʻo e maʻalali ʻo e uike kahaʻu. ʻE ʻi ai pē ʻemau tuʻutuʻuni ʻa e kōmiti ʻe fakahoko mai he sea. Ka mane ki taumia e kanititeiti ke ne fakahoko ai. Ko e tuʻutuʻuni naʻe pehē ni. Mele, ko e taumuʻa ke lava ʻo Fale Alea. Pea kapau pē heʻikai te ke lava, ko e tuʻutuʻuni ʻe pehē ni. Ke tau hiki lā pē ʻi he uike kahaʻu ʻo ngāueʻi ʻa Tofoa. ʻA e taukei ko ē naʻa ke maʻu, mo ha kiʻi lelei ʻoku mau ʻinasi ai e kōmiti. Tau ngāueʻi ʻa Tofoa. He ʻilo naʻa faifai kuo nau mātā ʻa e fuʻu koloa ʻoku ʻia koe. Ka ko e fakaʻamu pē ia. Tofoa, ʻikai ke fakangatangata ʻa e ngāue te mau fai, ʻa e kōmiti, ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻikai ke fakangatangata ia he Fale Alea ko eni. Ka lava, fakafetaʻi. Ka ʻikai ke lava, ko e kamata ia he hiki lā. He ʻilo naʻa faifai kuo ʻofa Tofoa he ngataʻi koloa kuo fakateunga ʻaki ʻa Mele ʻAmanaki. Heʻikai ke toe fakaafeʻi ʻa tau hiva fakavālesoni. Ka te u fakaafeʻi ʻe au ʻa e lea pea mei he fāmili ko ē ʻa e kanititeiti. Kole fakamolemole atu ʻe Matana, ʻoku pasipasi muʻa, kae fakaafeʻi Faifekau Toketā Māloni Kapa, ʻo e kasini ʻo e kanititeiti, ke meʻa mai ʻo fakafofongaʻi e fāmili ʻo e kanititeiti. Mālō. Ko ʻeku fatongia ko e fakafofongaʻi atu e fāmili ʻa e fakamālō. ʻUluaki pē fakamālō pē ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e lau ʻa e Tohi Tapu ki he fili. Pea ʻi he lau ʻa Loma, vahe 8. Pea ko e veesi 29, 30. Teʻeki ke tau haʻu tautolu ki Tofoa ni ʻo sitoka meʻa. Pea teʻeki ke tau hū tautolu ki Fale Alea ʻo sitoka tuʻutuʻuni. Pea teʻeki tuʻu mo lavengamālie ʻosi ui. Pea ʻoku teʻeki ke tuʻu ha meʻa ia ʻe taha ʻi māmani. ʻOsi haʻu ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi ʻo fakatonuhiaʻi. Pea ʻoku fai ai ʻa e hikihiki, kolōlia, langilangi, ʻalu pē taimi ni mo e fakalāngilangi. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakamālō ia ʻuluaki pē ko e ʻOtua, naʻa ne ʻai kitautolu, ui kitautolu, toka meaʻi, toka tuʻutuʻuni, pea ne ui, ʻomi e ngaahi foʻi koula ʻi Tofoa ni. Pea ʻoku kei maumau koula pē ʻa Tofoa ni. Ko hono tala pē ʻona ʻe mei Muʻa. ʻene tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻa e Siasi ʻo Tonga. Eni mo e tangataʻeiki palesiteni lolotonga ʻa e Uēsiliana. ʻOku eni mo e faifekau mālōlō Selupele, ʻoku faiako ʻi he Kolisi ko Tupou. Eni mo Moli Fakavā, mau kaungā ako ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku lahi e ngaahi koula ʻi Tofoa ni. Pea eni mo e faifekau ko eni ʻa e Moʻui Foʻou. Ko e fakamālō ʻuluaki pē ia ʻa e fāmili, ʻoku ou fakafofonga atu, mau lele ki Tatakamotonga, talaange ki he tamai ko eni ʻa Mele ka Foliaki. Ke haʻu ʻo fai e lea ʻa e fāmili, he ko ia ʻoku totonu ke haʻu ʻo fai e lea. Pea talamai ia, ʻikai ke u haʻu pē au ia ʻo fai. Pea ko ʻena toko ua, toe, ia mo e toko Langilangi, ʻoku ʻalu saliote ia. Pea naʻa ku fakakaukau ke u lele ki ai ke haʻu ʻo fai e lea. Ka ko e fuʻu tāpuaki, talu ʻeku hiki mai ia mei homau kolo, mei Talafoʻou mo Maʻufanga. Ko e tamai mei Talafoʻou, mali mai ki he kau Filimoehala. Ko e ʻamanaki ko ē, tonu ke fakaiku Filimoehala. Ka naʻe hanga ʻe he fefine lotu ia ʻo tuʻusi. Talamai ʻe ia ʻoku hā mo hā mo hā, ngata pē he ʻamanaki. Pea ko e ʻuhinga e tuʻu atu ko e fakafofonga ʻa e ongo tamai ko eni, nau toko ono. Lahi taha ko Paleiono pea hoko leva ʻa e faʻē ko ē ʻaʻaku ko Tupou. Pea ko mālōlō ʻa Siosiua. Siosiua ko ʻene tangataʻeiki ko Taniela, ʻamanaki. Ko e fakatauhingoa ki he Tohi Tapu. Ko Siosiua, ko e toe fakatauhingoa ki he Tohi Tapu. Pea ʻoku pehē ʻa e houngaʻia moʻoni ki he ʻOtua, ʻa ʻeku lele mai ʻo nofo pē ʻi Lavengamālie talu mei he tuʻu ʻa Lavengamālie 1979 ki he 80, 80. Pea ko e foʻi meʻa foʻou ia, ʻa e foʻi moto ʻoku tuʻu ʻi Tofoa, in Christ, ʻia Kalaisi, ʻoku tau moʻui ai. Pea naʻa ku fie fili pe te u tui mai he ʻoku talamai ʻe Mele ʻoku teunga koula. Ka ko e ʻalu au ia ʻo filifili mai ʻa e lanu pulū ʻo tui. He ko e kātoa e fanga tamai ʻa Mele, ako kātoa he Kolisi ko Tupou. Mo au, mo e tamai, ʻi he Kolisi ko Tupou. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻuhinga pē. Ko e lelei taha ko eni ʻoku polepole ʻa Mele heʻene lea fakapapālangi mo e fetuʻutaki. Ko e fokotuʻu ia ʻe he tangata mei he Kolisi ko Tupou. Ko e makatuʻunga ena ʻo e toka ʻafio, toka tuʻutuʻuni. ʻE haʻu e toʻa ko eni ʻo fokotuʻu e ako, pea ko e kau lelei taha eni ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi lelei kitautolu. Mou ʻosi ʻilo pē moutolu e ʻIngilisi ʻa e vaotā. ʻOku feʻunga pē mo e vaotā. Ka ʻoku hiki. Fai pē ʻe he ʻOtua ʻa e hiki fonua. Pea ʻoku ou kiʻi talanoa ai ki he, ko e fili ʻo Sēkope ke haʻu ai e kakai ʻIsileli, ko Loma 9:11. Teʻeki ai ke fai ʻe ia ha foʻi kovi, pe teʻeki ai fai ʻe ia ha foʻi lelei. Naʻe fili pē ʻe Sihova ia ʻa Sēkope mei manava. Ke haʻu ai e kakai ʻIsileli, fehiʻa pē ia ʻia ʻĪsoa. Ko e foʻi toka tuʻutuʻuni. Teʻeki ai hū ʻa e kaumeʻa ia ko eni ki Fale Alea heʻetau tiki ko ē ʻatautolu. ʻOsi toka meʻa, ʻosi toka tuʻutuʻuni. ʻA e kakai ʻe toko 17 ke nau ʻalu ʻo fakafofongaʻi ʻa Tonga. Ngaahi foʻi moʻoni ia ʻoku ʻosi tohi ia ʻi he folofola. Pea ʻikai toe liliu. ʻE ʻauha ʻa māmani mo langi, heʻikai toe liliu. ʻA e toka, ʻafioʻi, toka tuʻutuʻuni. Filifili mai ʻa e ngaahi foʻi koula ke ʻomi ʻo nofo ʻi tofoa, ke langa ʻa e fonua. ʻOku ou tui ko e ʻuhinga ē, ko e tuʻu ʻa e Kolisi Lavengamālie, ko e tuʻu ia he Kolisi ko Tupou. Pōlepole, nau pōlepole. Naʻe ʻi ai e palēmia ko eni ʻApohitoenitoa, uta au mo hoku mali ke ʻave ki homau vāhenga he ko hoku tupuʻanga ia. Ka ko e talu ʻeku fili ko ia mo ʻene palēmia. Ko u hiki mai au, naʻa ku lea heni he kamataʻanga ko eni ʻa e kemipeini ʻa Pele. ʻOku ou fili au ʻi Tongatapu 10. Haʻapai ē, fili eni ia ʻi Nukuʻalofa. Fili au ʻi Hahake. Ka ko u hiki mai ki heni, toki hiki mai pē hanga he taʻahine ia ʻi hē ʻo tuʻutuʻuni ke u hiki mai ke ma fili ʻa Sangster. Lavengamālie kātoa fili ʻa Sangster. ʻOku ʻikai ke u tui foki au ki he taki ʻa e kakai fefine. ʻOku ou tui ange pē ki he tokoni. Ko e ngaahi fefine mei he vakavaka ko e helper, ko e tokoni. Pea ko e moʻoni ko e fefine tokoni lahi taha pē eni ki he kau kia ʻAkilisi he taimi naʻe taki ai. Pea ʻoku ou poupou ko e tokoni lelei taha ai. Ka naʻe ʻuhinga ʻeku hiki mai ki heni ko Sangster. Ka ʻoku ou sivi, pea u sivi, talamai ʻe he tokotaha ko eni ko e lelei taha ē. Ko e lelei taha ē. Talamai ʻe heʻemau kau nofo ʻi Lavengamālie, ko e lelei taha Sangster. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke ʻilo pe ko e lelei taha. ʻOku ʻikai ke puli. Kapau te ke ʻalu ʻo fili ʻoku ʻia koe ʻa e lelei taha, te ke ʻilo pe ko e lelei taha. Pea kapau ʻoku ke ʻalu, naʻe ʻoatu haʻo mei moa, pe ko hoʻo ʻalu, ko e ʻalu fakasiasi, pe ko hoʻo ʻalu, ko hoʻo ʻalu fakakaungā ako tutuku Lavengamālie, ʻe tuku e lelei taha, ke ʻalu ʻo fili ʻa e tafaʻaki ʻe taha. Pea ko e fakamālō ia, fakamālō atu, ʻuluaki pē ko e fakamālō ki he ʻOtua, fakamālō ki he sea. ʻOku ou fifili ʻa e ʻalu ʻa Mele ʻo ui mai ʻa e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Monūʻia, ʻuluaki monūʻia pē ʻa Mele ne ʻalu ʻo fili mai ʻa e tangata ʻa e ʻOtua ʻoku nofo he kolo ni. Pea ʻoku ou fanongo heʻene lea, ʻikai ke u ʻalu holo heʻene, ka ko e sea eni ʻoku ou fanongo atu. Ko e sai ko e ʻaho ni tau nofo pē hotau ngaahi ʻapi ʻo fanongo he meʻa kotokotoa. Pea ʻoku ou fanongo ki heʻene tuʻuaki ko ē ʻa Mele. Fai ia he laumālie lelei, fai ia he moʻoni, ʻoku ʻikai fakafaʻafaʻaki. Ko e leleiʻanga ʻo Tonga ʻoku kamata atu ʻi Tofoa ni. Ko e ngaahi mastermind kātoa eni ko e toko ono ko eni. Naʻa nau fakakaukauʻi ʻa e lelei ʻa e fonua. Pea ko e ʻuhinga ia e tuʻu ʻa Lavengamālie, ke fakalelei ʻa e ako ke tau. Pea ʻoku ou tui ʻe Tofoa, fū hotau kava. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he ʻomi e tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ke tau kaungā fetokoniʻaki. Ko ʻene ʻuluaki foʻi lea pē ʻoku tau ongoʻi ʻoku tau māfana. Tau ongoʻi kuo tau lau pē ʻa e lelei. Ke ʻoua ʻe maʻu tautolu he mahamahaki. He mahamahaki fakaloto, mo e mahamahaki fakakaukau. He ʻetau fanongo he tukuhifo mo e nekativi mo e. Kau ʻi ai e fakamālō loto houngaʻia ʻa e fāmili. Kapau naʻe kei moʻui mai e fanga tamai, ngaahi kui, ʻoku ou tui te nau fai e fakamālō ko eni. Fakamālō ki he Penitesile ʻa e lotu, fakamālō foki ki he taʻahine lea mālie ko eni mei he Tuʻi Lomana. Tō atu. Pea ʻoku ou fakamālō ko tō ako pē ʻi high school ʻa taʻahine ko Lepolo, ko. Pea fakamālō ki he lea ʻa e tangata ko ē ne haʻu ʻo ʻai hangatonu ʻi he ʻata mo e. Fakafiefia ʻaupito e fanongo ki. Ko e meʻa ko e moʻoni ʻoku fakatupu tauʻatāina. He ko Kalaisi pē ia. Ko au ʻa e moʻoni. Pea ka ʻi ai ha taha ʻoku lea he moʻoni ne hono tuli ia he siasi mo e ako mo e puleʻanga, ʻoku ke ʻalu koe mo e monū. Pea ʻoku hangē ko e lau ʻe utu ia he fānau. Pea ʻoku ou tui ko koe ʻoku ke ʻai e moʻoni ʻe utu ʻe hoʻo fānau. ʻOku ʻeke ʻe he ʻOtua ia kovi ki he tolu mo e fā. Ka ʻoku ne hanga ia ʻo fakatolonga ʻa e lelei he lauiafe toʻutangata. Pea ko e kau ia he fakamālō atu ʻe kau faifekau ʻa e pukepuke mai ʻa Tofoa ke ʻoua te nau fanongo nautolu ia ki he nekativi, ki he tukuhifo. Ka nau posipositivi pē kinautolu. ʻO nau ʻatamai lelei, loto lelei, pea nau fili e lelei taha ke ʻalu ʻo fakafofongaʻi kitautolu. Kae kehe ʻoku ou tui kuo feʻunga, kuo fuʻu lōloa e fakamālō. ʻOku ʻi ai e houngaʻia ʻaupito, ʻikai ke lava ʻe he lea ʻo fakamatalaʻi ʻa e houngaʻia mo e fakamālō ʻi he taha kotokotoa pē meʻa mai ʻi he pō ni, koeʻuhi ko e kiʻi kaunanga ko ē. ʻOfa lahi atu. Fakamālō faifekau. Mālō e fai e lea lelei, fakafofongaʻi mai e fāmili. ʻOku fakafiefia, ʻoku fakamanatu mai, ko e kātoa e ngaahi fakahuafa he loto fale, kau hingoa pē ki he Tohi Tapu. ʻA ia ʻoku kau pē mo e mele ai. ʻA ia kapau te faʻu he kōmiti ha tuʻutuʻuni foʻou, tau pē ke mau fakaongo atu moli, ē? Ko tuʻu malanga ai ia, kae tuku ai tau fili kanititeiti, ke fakahū atu malanga. ʻA ia ko ia, ʻoku fakafiefia ko e konga pē ia e ngaahi teunga, taau pea mo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ke lava ʻa e temi hoko ko e fakameʻite ʻa e fāmili. ʻOku fakaafeʻi heni ʻa Falakiko Kaihea. Sea ia pea mei he kōmiti kemipeini ko ia ʻa Haʻateiho. Meʻa mai muʻa ʻo fakakakato ʻa e lea fakamālō ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu pē he ngaahi fakatapu ʻosi hono aofaki e kamataʻanga ʻo e polokalama ko eni, kau fakafofongaʻi atu e kanititeiti, pea pehē ki he sea pea mo e kōmiti, ha fakamālō. Kimuʻa pē ke fai ʻa e fakamālō, ʻoku kei tala pē ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku lele ai e meʻa ko ē ʻa Mele kiate au, ko hono tuongaʻane pē au. ʻIkai ke ne ʻiloʻiloa ʻe ia ia ʻi heʻene lele ange ko ē ki Silapelua, ʻoku ʻi ai e kau tangata ʻe toko tolu ai. Ka ʻi heʻene aʻu ange ko ē kiate au, naʻa ne fokotuʻu ange pē tau fakataha pē ʻi ʻapi. Hangē pē ia ha ma kiʻi fakalotofale pē. Pea taimi naʻe tānaki mai ai e kakai fefine, ʻikai ke ʻilo ia ʻe Mele he fakapulipuli ko ia ʻa e kolo ko ē. Kolo ia ko eni, ko e lea pē ʻa e kakai fefine ki he kakai tangata, ko ia ai pē, ē? Pea ko ia ne fai ai ʻa e fakakaukau ke fai e fokotuʻu ko ia ki kōmiti. Pea toki ʻilo ʻe Mele ia, ko e pule ngāue au ʻo e Siasi Katolika ʻo Haʻateiho. Taʻu eni ʻe 15 ʻeku hoko ko e pule ngāue. Talamai ʻe Mele, fai pē e kiʻi polokalama ʻi ho holo. Pea u tala, ʻio, sai. Fakaafeʻi mai ki ai e siasi. Pea u fanongo ki heʻenau talatalanoa ko ia e kakai fefine ko eni, ʻoku talanoa pē ia ʻia Mele. ʻAho ni, ʻoku teuaki ke mau lotu tokangaekina ko ia e kau pekia ʻapongipongi. ʻOku fai pē ia e malaʻe ʻoku hanga mai pē kiate au. Pea u talaange ki he kau fefine, mou ō ʻo fakamaʻa e ngaahi malaʻe, tuku pē au ia ke u ʻalu. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e kole fakamolemole kia Mele, ko e kau fefine kuo ʻosi tuku ʻenau ngāue ke nau ngāue ki ai, fakamaʻa e kau pekia, teuteu ki he lotu ʻapongipongi. Ka ko ia ʻoku tomuʻa fai ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. ʻOtua Māfimafi, ʻene tokonaki mai ha ʻaho lelei pehē ke fakahoko ai ʻa e polokalama ko eni, ka ke tau ʻi heni fakataha, pea mo e kanititeiti, ke tau fakapapauʻi ai ko ia pē ʻa e kanititeiti ʻi Maʻa Tongatapu 7. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana, ʻi heʻene fakafaingofua e holo ni ke fakahoko ai e polokalama. Pea mo e fakamālō ki he kāinga ʻEiki ʻo Lomu, pea pehē foki ki he kāinga ʻo Maʻafu mei he Tokomololo, pea pehē ki he siʻi kāinga ko ia ʻo e Tama Tuʻi ko Lavaka, mou lava mai pea mei Pea. Pea ʻoatu ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu, e ngaahi lea mālie, pea mo e poupou ko ia naʻa mou fakahoko ki he kanititeiti, pea pehē ki he kōmiti ko ia ʻoku sea ai e Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi Tonga. Pea ʻoatu ai e fakamālō loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu. He ko e matuʻu foki ʻoku mau tupu pē he fefine. Ka ko e lahi taha eni ʻoku ou ʻi ai. Ko e lahi taha Kaihea, hoko ai ʻa Filimoehala, ʻa ia ʻoku tuku ai ʻa Mele pea mo Māloni. Ka ko au ko e lahi taha, mana pehē pē fakakaukau ʻa Mele ke lele ange. Neongo ʻeku, ko e taʻu eni ʻe 30 ʻeku nofo ʻi Silapelua. Ko e ngāue fakaʻevangeliō. Pea ko ia ʻoku kei lele lelei ʻeku ngāue, pea ʻoku fai tāpuekina pē hangē ko e ngaahi meʻa ko ia kau lea, kau faifekau, tāpuakiʻi pē ʻa Mele, pea mo e ʻamanaki ko eni ke ne aʻu atu ki he Tuʻapulelulu, tau tuʻu fakataha pē pea mo Mele, ke hoko ko ha fakafofonga ʻo Tongatapu 7. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e talamonū kiate kimoutolu, fakatauange ke kei fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. ʻApongipongi na te tau fanongoa e ngaahi folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki, hoko pē ia ko e fakalotolahi kiate koe pea mo hoʻo fili tauʻatāina ʻi he Tuʻapulelulu. Leveleva e fakaaʻu, kau tatau atu. Fakamālō lahi atu eni ʻi he Falakiko Kaihea, mālō e fakakakato ʻa e lea fakamālō ʻo e pō ni. Kuo tui pē kuo māʻuloloa. Kau toe fakamanatu atu pē Tofoa, ʻi ai kiʻi tohitohi he pena, A Fresh Face for Tongatapu 7. ʻA ia kapau te u fakatokangaʻi, ko e fofonga foʻou maʻa Tongatapu 7. Fofonga melie maʻa Tongatapu 7. Fofonga ʻoku lau ko e kau pālangi sweet, fresh air. Meʻa kotoa pē ʻoku fresh, ʻoku ʻi ai ʻa e fakatoamelie mo e ʻamanaki lelei ia. Ko ia ʻoku ou fakamanatu atu pē, Tongatapu 7, naʻa ko e fresh face ko eni ʻe feʻunga ke tau fononga ki Nukuʻalofa. ʻI ai e ngaahi tema ʻoku mau faʻa hiva ai he taimi ko ē he siasi. Ko e tema ʻoku ʻiloa ko e ongo atu. Haʻu e fakalaumālie, ongo atu. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa e motuʻa ni he pō ni, ke ongo atu ki he tapa ʻe fā ʻo Tofoa, pea ongo atu ki Tongatapu 7 ʻa e femeʻaʻaki mo e koloa kuo felingiʻaki he fakatahaʻanga ko ē. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Polapau ʻAkauʻoloa, ʻi he Siasi Moʻui Foʻou ʻo Tofoa ni. Fakamolemole, ʻe meʻa mai ʻo fakakakato ʻa ʻetau lotu tuku ʻo e pō ni. Mālō ʻaupito. Fakamolemole, ʻoku ʻi ai pea mo e kiʻi fakamāmālohi, ko e meʻi moa pē. Ka lava pē fakatahaʻanga ni, pea tufatufa mai e kau fefine, ʻo kole faifekau, fakakakato pē lotu, pea tāpuaki atu ai pē pea mo e ʻofa ko ia. Mālō. ʻOku ou fakatulou atu. Kae tuku mai pē muʻa ha kiʻi miniti ʻe 5. Pea toki fakaʻosi ʻetau feohi. Ko e fatongia ko ē kau faifekau, ʻa ē pē naʻe kamata ʻaki e lotu lelei naʻa tau kamata ʻaki, ko e fakaongo mai pē leʻo ʻo e ʻOtua ʻa ʻene ui ʻoku fai kiate kitautolu ke fai hono finangalo. Pea ko e meʻa tatau pē ʻe fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi fakahohaʻa ʻa e efiafi ko eni, ko homau fatongia pē ia fakataha mo e kau faifekau mo e seamele, ko e fakamanatu atu pē ko e ʻOtua pē te ne lava. Ko e taimi ko ē naʻe kamata ai ko ē lea ʻuluaki, naʻe kamata lelei ʻaupito. He naʻe kamata pē mei he tupuʻanga. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku fakahinohino kiate kitautolu he Tohi Tapu. Ko e taimi ko ē naʻe tauhi ai ʻe he ʻOtua hono kakai ʻa ʻIsileli, ko e taimi ko ē naʻa nau tōnounou ai, naʻe manatu e ʻOtua ki he tupuʻanga kia ʻEpalahame. Ko e taimi ko ē naʻa ne fakakaukau ke ne fai ha tāpuaki maʻa ʻIsileli, naʻe makatuʻunga pē he naʻe ʻene ngaahi talaʻofa mo ʻene ngaahi palōmesi ki he ngaahi kui. Pea naʻe kamata lelei ʻaupito ʻetau fakataha he pō ni. Pea ʻoku ou tui pē, ko e ʻuhinga ʻeku kole miniti ʻe 5, ke u toe kiʻi hangē ko e ka fakakakato, ko e toe kiʻi tānaki atu pē. Koeʻuhi he ʻoku ou tokangaʻi atu e taimi naʻe fakamatala ai pē ʻo Kalafi ʻo Mele mo e tupuʻanga, ʻoku ʻāʻā mai ʻa Tapa, pehē kia Lie, pehē kia Talaki. Ko e kolo ni, ko e kolo tātānaki. Pea ʻoku ʻi heni ʻa e kāinga mei Vavaʻu, Ongo Niua, pea mo Haʻapai mo ʻEua, ko e Tautahi ia. ʻA ia ko e siana, ko Sionatane Tuʻimelekē mei he Tautahi. Mou ʻosi meaʻi pē hisitōlia, naʻe monuka e kalia ʻa Tupou ʻUluaki he fai e feinga fakalelei holo ʻa tahi ka nau hanga mai ki Tongatapu. Pea ko e fakakaukau ko ē ha kalia feʻunga ke fai e folau, he ko e ʻalu pē ki he mate. Pea ʻasi e toʻa ko eni ʻa Sionatane Tuʻimelekē. Ko e fanongo he talanoa ko e toʻa, ko e tangata mateaki fonua, ko e toutai, ko e tufunga, ko e kaivai. Pea ko hono kalia naʻe fakalavalava ʻaki ʻa e toʻo fatongia ʻo e ʻuluaki fā ʻo melino ʻa Tonga. Naʻe ʻi ai hono ʻofefine ko Sela. Ko e faʻē ia ko ē ʻa ʻAminifonua. Ko e tufunga lahi, sai, kau foki siʻi. Pea hanga leva he tuʻi ʻo fakapaleʻi. Ko e ʻuhinga ai ʻa e maʻu kelekele ʻa Sionatane Melekē he hala tuʻi. He naʻe ʻomai pē kinautolu ʻo tuku ai, ʻo nau fakaongo ai pē ki he toa ko Hangai Tokelau, ʻo tali fatongia. Tuʻu fakatokelau. Pea ka hanga ki Hangai Hihifo, ʻoku tuʻu ʻa Saione, ʻo nau hapai ʻa e fatongia ʻo e lotu. Ko ʻeku lika ki he kiʻi hisitōlia ko eni, pea hoko leva ʻa ʻAminifonua ko e tufunga lahi. Ko ia ē naʻa ne hanga ko ē ʻo toho ʻa Saione Motuʻa mei he tuʻunga ko ē Saione Foʻi ki he malaʻe ʻa Koteu. Naʻa ne toho ʻaki pē ngaahi saliote mo ʻene fānau. Pea ko e foha lahi ʻo ʻAminifonua ko Tenefonua. Mālie ange ki foa, e finemotuʻa ʻa mautolu ko Sētesi Lātū. ʻA ia naʻe tupu ʻa Peseti Lātū mo Uepi Lātū. Mautolu ia. Pea ko e fika ua ʻa ʻAminifonua ko Sionatane Tuʻimelekē. Ko hono ʻofefine lahi eni ʻa e faʻē ʻa Mele, ʻa Koloa. Ko ʻeku lave ia, ko e mau lele mai mei Haʻapai, mau ō mai ʻo nofo he hala tuʻi, mau ʻapi taha pē. Naʻa ku laveʻi pē ʻa Mele ʻoku kei siʻi. Ka naʻe lahi ange ʻenau ʻalu he faifekau mo e faiako. Ko e tokotaha naʻa lutui fonua, ko e toketā ʻiloa ē, nofo ʻi Siako Veiongo. Ko e kiʻi tānaki atu pē. Sai. Pea mali leva ʻa Sionatane Melekē Fonua ia kia Mele Teusili, kia Lufe ʻOfatuʻufue, ki loto Kaiano, ki Haʻatolu. Kapau naʻe ʻi ai ha polo ka mafahi ki he talanoa ki Niua. Naʻe meʻa mālie naʻe fai ai ʻe ʻIkani Tolu mo Suliasi Tolu, ko e fuʻu kau faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana. Pea ko e feʻunga e tafaʻaki ko ē. Ko e tafaʻaki ko eni ko ē, ʻoku ʻasi eni he kiʻi pepa, ko e tamai ʻa Mele ko Siosiua ʻAmanaki, ʻoku ʻasi ai Maʻofanga Niua, te u fakamatalaʻi ʻa Niua. ʻOsi mahino pē kau fili mo e hala ia. Ko u lele atu ki Niuafoʻou ʻo ngāue ai. Pea ko ʻene ʻuluaki kite mai pē ʻa Niuafoʻou, ko e fuʻu moʻunga maka. Ko hono hingoa ko ʻAhofakatau. Ko e ngoto ʻumu, ko e fuʻu ngoto ʻumu afi ʻe puna e afi, ko e kolo ko Selusalema, ko e talanoa ia. Pea puna e fuʻu moʻunga afi, ko e fuʻu moʻunga māʻolunga taha pē ʻuluaki kite mai, ko ʻAhofakatau ia. Pea ʻoku lahi e ngaahi fakaʻuhinga ki ai, ka ko e ʻuhinga pē ʻene vela ʻana ko e fakalahi fonua. Fefine pē taha naʻe hao ai. Ko ko e tupuʻanga Mele. Pea ʻave leva au he mātuʻa Niua, ke u ʻalu ʻo sio hono haoʻanga. ʻA ia ko e vela ko ē ʻa e afi pea nau lele leva ki moʻunga. Pea ko e natula ʻene foʻou ko ʻene hake pē ko ē ki moʻunga, pea ʻutu taha leva ai ki he vai lahi. Ko ʻete sio ko ē mei ʻolunga, te sio ki he muka ʻi liu. Pea ko e lele pē ko ē ʻa e fefine, pea u fakaʻekeʻeke ko ē ke nau ʻilo hono hingoa, te u fakahingoa pē ko Mele. Siʻi lele pē ʻo tō he ʻutu. Ko e fanongo ko e fefine ko e fita moʻoni. Naʻe ui pē ko e palōfita. Lotu moʻoni. Pea ko ʻeku fakahinohino ko ē kau Niua, ko ʻete sio ko ē ki lalo. Pea te sio hifo ki he vālai, hangē hake pē ha fuʻu laʻi nima. Hangē hake pē ko ha fuʻu neti. Pea ko e lele pē ko ē fefine ʻo tō ko ē ki he mato, ʻosi hapai hake ia. Pea ko e talanoa ʻoku pehē ni. Naʻe hapai pē ia he nima Sihova. Pau pē ko hono fakamoʻui ʻoku ʻi ai e talaʻofa. Ko e ʻuhinga hono fakamoʻui he ko ʻene palōmesi. Ka ko e fakaʻosi ia pea mei. Ko e ma toki lululu eni mo Mele, ko e ma toki sio fake mo toki lululu eni mo. Pea nau tā mai ki ai ʻanenai ʻa Senefika, te tange. Te u fai pē e kiʻi fakamatala. Koeʻuhi he fakalotolahi pē kia koe. Ke ke sio ange ā ki ho tupuʻanga. Foki ange hoʻo manatu ki ho tupuʻanga. ʻA e kaukaua mai hoʻo fuʻu kau fakamoʻoni. Pea ke sio ange ki ho fuʻu kau poupou. Sio ange ki ho fuʻu kau poupou. Pea u lau mai leva ke u tangi ai. Taimi ko ē naʻa ku maʻu ai ko ē ʻaneafi mei he MC te u haʻu fai lotu fakaʻosi pea u tala, ʻEiki, ko e hā ha veesi folofola te u lotu ʻaki maʻa Mele. Manatuʻi kuo ʻosi lika au ki hono tupuʻanga. Fuʻu faʻa nofo he hala tuʻi. Pea ʻomai leva ʻe he ʻEiki ʻa Hepelū vahe 12, veesi ʻuluaki mo e ua. Pea u lau kia Mele he telefoni. Pea ko e foʻi veesi ē, Mele. ʻAua, kapau ʻoku kāpuʻi koe ʻe ha ʻao kau fuʻu fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau. Huʻihuʻi ʻa e ngaahi fakamamafa ʻoku ke moʻuangofua ai. Ka ke lele atu he fakapuepue ʻoku talahumaki mai. Pea ke sio fakamamaʻu ki he takimuʻa ʻi he tui ko Sīsū Kalaisi. Foʻi veesi ē naʻa ku lau ki ai. ʻAmusia koe, ho fuʻu kau fakamoʻoni, ʻene kaukaua pea fakalotolahi, mo ho fuʻu kau poupou. Mo ho fuʻu kau poupou. He ʻoku ke lele fakapuepue, ka nau fakamoʻoni atu. Ka nau ngaahi lea ʻe pōni. Ka nau fakamoʻoni mai, ka nau pasipasi. Pea u tangi ai, pea ʻomai ʻe he foʻi himi 399. Pea u lau ki ai ko e foʻi himi ia ʻoku ou loto atu ʻaki maʻau. Ko e tokolahi fau ʻoua naʻa fiu. Kuo lava ʻenau tau ʻoua naʻa fiu. Mei honau nofoʻa masani he ʻalofi ʻo e langi, ʻoku nau lea mai, Mele, lele, ʻoua naʻa fiu. Ko e poupou ē. ʻOfa ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki. Ko e ʻofa pē te ne lava. Ka ʻoku ke toe tānaki mai mo e ʻamanaki, Mele. Ko e ʻofa ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻamanaki, ko e taha ʻi he toluʻi fungani. ʻOku lau ki ai Hepelū vahe 6, ʻoku hangē ha fuʻu taula mālohi ʻoku lī ki loto tatau, maʻumaʻuluta ai. Ka ko hono fakakakato eni. Ko e ʻamanaki, ko e meʻa ia ki ʻapongipongi ʻoku te ʻamanaki ki ai. Ka ko e tui, ʻoku ne fakapipiki e meʻa ʻoku te ʻamanaki, mo fakahoko e meʻa ʻoku te ʻamanaki ai. Ko Hepelū, ko e anga ʻo e tui ʻoku ne fakasino mai ʻamanaki, ka ʻoku ne fakamoʻoni ngaahi meʻa ʻoku tau, ʻoku ʻikai ke hā. Ko ʻemau talamonū ia, fakataha mo e kau faifekau, mo e siasi, pehē ki he vāhenga, ʻOfa ke fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki. Pea tau mātuku he pō ni, ʻo fakalao fakaʻosi ʻaki pē eni. Founga fili ko ē ʻa e fuakava motuʻa, tatau pē mo e fuakava foʻou. Ko e ʻomai pē ʻe he kau taulaʻeiki, ko e fakalea atu naʻa nau talotalo. ʻA ia ko e lotu, lotuʻi pē koe. Toe haʻu ai pē koe ki he fili ko ē pe ko hai te ne fetongi koe ʻa Siutasi ʻo maʻu ko ē ʻe Mataiasi, meʻa tatau pē. ʻA ia ʻoku ne pehē mai tuku e fili fakafāmili, tuku e meʻa, tala ki he ʻEiki, he ʻomai pē ʻe he ʻOtua. ʻOfa ke tāpuekina koe ʻe he ʻEiki, pea ke tau fakaʻosi. ʻE Tamai, ʻoku mau holo kotoa pē ki lalo ʻi ho ʻao, ke fakamāʻopoʻopo kotoa atu ʻa e feohiʻanga pō ko eni. Neongo ʻoku mau talanoa hono tupuʻanga, pea fakamatala ʻa e meʻa ʻoku ne lava, ka ko e foaki kotoa pē. ʻI he pō ni, mau fakamāʻopoʻopo kotoa pē, pea mau tokoto ki lalo, hūfanga atu. ʻO hangē pē ko e kamataʻanga ʻo e pō ko eni, ʻo fakaongo atu pē, fakaongo atu pē, fakaongo atu pē, he ʻoku ke folofola mai. Ke ʻoʻou ai pē langilangi mo e kolōlia. Mālō mo hoʻo fiemaʻu hoʻo kaunanga ke ke nima ʻaki. Ke ne hoko ko ha Sāmiuela, ke ne hoko ko ha Makitala, ke ne hoko ko ha Makitaline, koeʻuhi ko e fonua mo e kahaʻu. Mau fakamālō atu, koeʻuhi ko e sea ʻo e kōmiti, kae ʻumaʻā hono tokoni, siʻi lava mai ʻa e kau fakafofonga mei he ngaahi kolonia, mau fakafetaʻi, faʻahinga laumālie lelei ʻoku ʻi hena Lomu, ʻoku ʻi hena faifekau e Potungāue, ʻoku ʻi hena talaki, mo e ngaahi fāmili kotoa. Ko ʻemau lotu, ʻofa ke ongo atu homau leʻo ʻi loto tatau na, pea ke ongoʻi ʻemau tangi. Pea fai mai siʻamau tāpuaki mo fakamonūʻia, kae tautautefito ki hoʻo kaunanga. ʻOku ʻi ai e fītaʻa, koeʻuhi ko e houngaʻia. Kuo teuteu ʻe he fānau, ʻEiki, tuku siʻanau tāpuaki. Pea ka mau ka maʻu ha ngofua ki he ʻofa ni, mau maʻu mo e loto houngaʻia ke fakalahi ʻa homau ivi. Ka ko e pō ena ʻoku mau ʻaki mai, mau maʻu ha mālōlō, fakamohe mei ʻulu ʻo finangalo. He ko ia ʻemau lelei, pea ko ia ʻemau moʻui. Fakakakato e lotu, kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, Laumālie Māʻoniʻoni, tau kapoʻi hoʻo kaunanga, pea tau mo kimautolu ni, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Fakamālō atu, Sea e Kōmiti, pea kau tangataʻeiki faifekau, pea kimoutolu mou meʻa mai he fakaafe ke fakakakato e lea. Fakamālō lahi eni ki he Sea pea mei Tomalolo, pea ki he kau fononga, Sea pea mei Hateio. Tui fakafiefia ʻetau feohi, pea ki kimoutolu siʻi ngaahi faʻē tofoa ni. Mālō, tau lau. Mou meʻa pē muʻa ē, ka tuku ke fakakakato mai e fānau ʻi Poulu he, tui ko e ʻoho fononga pē ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku feʻunga mo e Sāpate, ka ko e ʻuhinga pē ʻoku feʻunga mo ʻetau fakataha ko eni ʻoku fai. ʻO hangē ko e faʻa lea ko ē ʻa Pātele, mou meʻa atu ā mo e nonga ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito. Lala.